Ban peurasa mamé lagoina irama lagu dangdut. Ban peurasa mamé lagoina irama lagu. Abah tu bèk teuha. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk tutoe nyang ka taplah teuha abah. Nyan phôn nyan teuneulheueh mak ka abéh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap neuk deungoe dakwah? Nyoe meunyoe ka siap, bèk karu-karu, na siap? Bèk peugah-peugah haba, bèk ilèe mayang-mayang. Meunyoe teukeudi di antara awak droeneuh hana neupeugah haba, hana neumayang-mayang, nyoe meurumpok hadiah malam nyoe bak Teungku. Siap neuh? Duek beugöt, duek beugöt, beurapi duek. Teuka tapeugah hadiah. Nyang bèk karu-karu, meunyoe karu, meunyoe nyang mayang, nyoe hana lôn kheun-kheun teupeu, hana meurumpok. Beuh? Tapi meunyoe teukeudi duek teutap, duek hana mayang-mayang, duek hana karu-karu, nyoe insya Allah meurumpok hadiah neuk malam nyoe. Ka tueng neuk hadiah? Ngon bloe kacang. Peuôn neuk, oh 5000, peuôn 50. 50. Ka turi that warna péng, ha? Warna mirah peue warna ijo? Ka geupok cok, hai trok bak warna itu, oh péng. Warna mirah. Siap, lôn tuan bagi malam nyoe keu awak droe, tapi bèk karu-karu, bèk mayang-mayang. Nyang mayang, sidroe ureueng mayang, sidroe ureueng karu, nyoe bandum hana meurumpok. Maka, jaga ngon bèk mayang-mayang, jaga ngon bèk peugah-peugah haba. Sidroe nyang peugah haba, sidroe nyang mayang, bandum hana, jaga beugöt deungoe beupah. Neuk, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Mak, tahadir keunoe malam nyoe, takeuneuk peurayeuk saboh malam nyang paleng luar biasa, yaitu malam Isra wal Mi... Peue Isra Mi'raj hana meujan-jan. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Nyoe pat meutuléh neuk. Tanyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, dang-dang lôn peugah haba ngon droeneuh. Nyoe lôn peugah haba ngon awak nyoe ilèe siat, kan jeuet. Anteuk tanyoe dua teuh, leubeh kureueng, kureueng leubeh bak poh 2, tapeugah haba dua teuka teungeut awak nyoe. Jeuet mak? Jeuet, jeuet mak? Neuk, malam nyoe tanyoe peurayeuk Nabi Muhammad. Soe nan neuk Nabi Muhammad? Soe nan geuh? Muhammad. Soe nan ayah Nabi Muhammad neuk? Abdullah, luar biasa. Soe nan mak Nabi Muhammad? Aminah, luar biasa. Peue uroe neuk lahé Nabi? Uroe Senin. Peue tanggai neuk lahé Nabi? Tanggai 12 Rabiul Awal. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Bèk oh 50. Hana masalah. Nyoe beujeuet seuôt, bèk-bèk dah hanjeuet seuôt. Bèk lé, peutreun lé, peutreun, peutreun jaroe. Ngon that ka turi péng, that ka eu péng mirah di mata keuh. Sang bak ayah kah that ka eu péng. Neuk, seuôt beuraya, tunyok jaroe beuh. Nyang jeuet, nyang han jeuet bèk tunyok. Nyang jeuet tunyok jaroe. Neuk, lahé Nabi peue uroe? Lahé Nabi peue tanggai? Tanggai 12 Rabiul A. Hari dan tanggal berapakah? Hari dan tanggal berapakah? Gohlom tatanyong pertanyaan. Lahé Nabi uroe, tanggai 12 Rabiul A. Peutreun jaroe ilèe, bèk tajam-tajam that. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Seureutoh, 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 seureutoh. Tunyok jaroe, tunyok jaroe. Nyoe meunyoe ka itamong péng keunoe, uroe? Uroe Jumaat geuyue jak u meuseujid. Lahé Nabi uroe, duek, duek, neuk, duek, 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 duek. Kok ramé aneuk miet gampông nyoe, mak, ha? Alhamdulillah, makmu that teungku gampông nyoe. Lôn kalon, lupo, ya Allah, santeut-santeut di. Gohlom gèt kreueh ôn punyueng saboh ka lahé laén. Meunurot lôn kalon, cit nyoe saboh nèk sang mandum. Tapi hana masalah, mak, nyoe atra geutanyoe hana upu. Ai, Nabi galak neuh lé umat hana upu. Neuraéh ju sapoh dua sapoh teuk. Adak ka tuha-tuha, neuraéh cit mak saboh dua sapoh teuk. Neuk, bèk karu-karu neuk, duek lam bak sot. Teunang, mantong le teungku pertanyaan keu awak droe keuh. Lahé Nabi uroe, lahé Nabi tanggai 12 Rabiul A. Wafeuet Nabi juga uroe, wafeuet Nabi juga tanggai 12 Rabiul A. Neuk, tunyok jaroe neuk, di manakah atau apakah nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Mekah, luar biasa. Ah, tu peutreun jaroe, peutreun, peutreun, peutreun. Karena jawaban yang dimaksud kon nyan neuk meutuah. Lahé Nabi di kota Mekah, keupeue di kota Madinah. Lahé Nabi ka beutôi di kota Mekah. Tapi nyang lôn tanyong saat nyoe putra neuk, apakah nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Droeneuh mak tuan lakée meu'ah. Droeneuh dari gampông dayah Leubue nyoe. Neubeudôh neujak keudeh bak kamoe Bireuen, tuan lakée meu'ah. Neubeudôh dari sinoe neujak u Bireuen. Peu kheueh neujak intat linto, peu kheueh neujak meu'en, terserah. Meunan trok u Bireuen itanyong lé awak nyoe sideh, "Kak, dari pat neubeudôh, Kak? Dari pat neuteuka?" Na neujak seuôt mak dari dayah Leubue? Oh, na seuôt dari dayah Leubue? Pakon hana seuôt dari dayah Leubue? Karena meunyoe Leubue daerah kamoe ideh pih na. Peue teuma cit mak taseuôt? Paleng kureueng taseuôt di Ulim. Walau tinggai di Lampung Terape Wuk Theng. Namun tanyoe tapeugah tempat kelahiran tanyoe di Ulim. Pakon? Karena Ulim merupakan saboh kabupaten, saboh, apa kheun? Saboh desa, saboh gampông nyang ka mungken iteupeue lé bansigom ureuëng donya. Tapi geutanyoe uroe nyoe mak lakée meu'ah, kadang-kadang tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, rab tieb thon mak meutuah, tapi tateupeue Nabi cuma lahé di kota Mekah, namun nama kampung kelahiran Rasulullah, ada riwayat yang mengatakan tempat lahé Nabi nan gampông kelahiran Rasulullah, yaitu Syi'ib Ali, keupeue Syi'ib Adam. Syi'ib, oh, bék lé, na jak beuet peue hana lé. Nah, meunyoe na cit-cit sigoe lôn keuneuk tes sigoe teuk jeuet. Seuôt beuraya, siap. Anak-anak Nabi. Masya Allah. Meulayeue tapeugah haba dua mantong. Mak geujak woe, geujak woe juga hana urusan, eh. Ah, nyang penting beuseumatéh, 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 beuseumatéh. Lahé Nabi di kota, nama kampung kelahiran Nabi Syi'ib Ali. Mak i rumoh na geujak beuet? Mak, mak, na geujak beuet? Hana, meutuah. Meutuah that. Ayah, ayah. Meunyoe mak hana geujak, ayah pasti hana geujak beuet. Tapi insya Allah ayah sinoe, mak sinoe na, ka nyoe. Na geujak man tiga go, tiga hana geujak. Beuet di gampông kadang 3 minggu tiga, 3 minggu tiga nyan hana geujak, laén sabe na geujak, ka nyoe. Ka, ci sambông lom keunoe, keuneuk tanyong bak awak droeneuh. Nabi Muhammad lahé neuh di kota ma? Nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aci nyang seuôt sigoe nyang raya su lôn keuneuk deungoe, nyang na beuet seuôt beuraya. Meuri meunyoe na beuet jih seuôt. Siap? Sambông. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Ah, jinoe ka im awak droe keuh, kutre ma keuh. Droeneuh mak, seuôt beutôi beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuhieng neusambong. Seuôt lé ureueng inong tuha, "Yeh, Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang boh pané kamoe hafai." Neu mak, lôn tre aneuk neuh ngon ayat panyang, surat panyang. Seuôt neuk beuraya su, siap? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Meunyoe ka abéh ka peugah apa? Kaseb na kaseb. Nyan kalon. Nyan meunyoe bit tayue peuhabéh sampai trok bak Turjaun jeuet hafai. Man takot itanyong lé awak gampông blah deh, entah hai beuklam peue acara ilée dayah leubeh acara dakwah peue acara musabaqah. Nyan kalon mak, luar biasa aneuk droen keuh, oh, taci triah singoh. Awak han tajeuet, mak han tajeuet, ubé-ubé raya boh soh ureueng gampông dayah Beulubu nyoe. Gohlom teutré ka geupeugah rot ruweueng kursi na rencana woe teungku. Entah kira ka beureh ju keudeh, mak, neuk, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Neuduek mak seujenak watée nyoe hana treb. Hana treb mak ulôn tuan dakwah malam nyoe mak, nyoe keuadaan ulôn tuan kureueng sehat. Keuadaan ulôn tuan mak kureueng leulah, nyoe cukup luar biasa mak meutuah. Nyoe ulôn tuan lakée meuah, kadang malam nyoe hana treb mak ulôn tuan dong. Paleng ék lôn dong mak, alhamdulillah bi bunoe geumeulayi acara paih that bak jeuem poh 9. Jeuem poh 9 tanyoe ka tameulayi dakwah. Cit lagée nyoe paih that jih. Teukeudi ujeuen-ujeuen ka teuh awoe tanyoe. Nyoe hana ampu-sapu, kadang ladôm na dakwah poh 11 baru geuék teungku. Poh 11 geuék teungku, di ureueng ka lheueh meugreb geuduek inoe. Poh 11 baru tameulayi, poh padit takeuneuk piôh. Malam nyoe alhamdulillah panitia dayah Leubue neuhôi ulôn tuan teupeuntas bak jeuem poh 9. Alhamdulillah malam nyoe mak, bak ulôn tuan peurasa-peurasa, bak ulôn tuan ék lôn kalon keuadaan, paleng ék lôn dong malam nyoe mak, kadar poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampai poh 2. Bit ék neuduek sampai poh 2. Awak nyoe ék luar biasa. Nyoe satu nyang mayang, sidroe ureueng nyang mayang, mandum hana meurumpok. Tapi meunyoe hana mayang, janji lôn walau saat nyoe han di ka seuôt, teutap janji lôn eunteuk kawak droe keuh, ôn 100 ribée nyoe kawak droe keuh. Siap? Taborong kacang, taborong mainan teuk. Siap? Nyang bék karu. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, lé geutanyoe bak bandum ka tateupeue bahwa malam nyoe tahadir keunoe mak meutuah. Tujuan tanyoe tajak malam nyoe hana laén, melainkan takeuneuk peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah. Tujuan droeneuh malam nyoe mak neuteubiet keunoe, neuduek mak di meunasah, hanya semata-mata. Yang pertama sekali, neukeuneuk harap syafaat daripada Nabi. Yang pertama sekali, malam nyoe mak neujak keunoe, neukeuneuk mita ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka duek droeneuh malam nyoe, jak droeneuh malam nyoe, meusapat droeneuh malam nyoe mak, droeneuh insya Allah meurumpok ridha Allah. Meunyoe tanyoe ka meurumpok ridha Allah, wajéb mak meutuah tanyoe neupeuteumpat lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam syurga Jannatun Naim. Maka tanyoe meuudeb lam donya nyoe mak meutuah, maksud dan tujuan geutanyoe hana laén, hana laén melainkan lé geutanyoe taduek sinoe donya, tameuudeb sinoe donya, hanya mencapai, hanya meraih, hanya menggapai ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Rab tieb lheueh seubayang mak meutuah, rab tieb lheueh ibadah tanyoe, pasti mak na taucapkan kalimah, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Peue teuma mak nyang taharab bak Allah? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hanya ridha Droen ya Allah. Ilahi anta maqsudi, keu Droen ya Allah nyang lôn maksud, keu Droen ya Allah nyang kamoe peutujuan. Maka tujuan kamoe ya Allah keu Droeneuh. Maka neubi ya Allah keucintaan Droeneuh keupada kamoe, sehingga deungon kamoe mendapatkan keucintaan Droeneuh, sehingga kamoe mendapatkan ridha daripada Droen ya Allah, maka kamoe akan Droeneuh pertempatkan di dalam syurga Jannatun Naim. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, di awal dakwah ulôn tuan malam nyoe lôn keuneuk peugah, tanyoe tatamong syurga Allah mak, kon gara-gara na seumbahyang. Tanyoe tatamong syurga Allah kon kareuna le teuga tapuasa. Tanyoe tamong syurga Allah kon kareuna mak meutuah teuga tameuseudeukah. Tanyoe tamong syurga Allah kon kareuna le goe tajak-jak woe umrah. Tanyoe tamong lam syurga Allah kon kareuna ibadah tanyoe, walau cuman seukeudar ibadah nyang tanyoe peubuet akan tanyoe dapat ridha daripada Allah. Tapi yakinkanlah, nyang pertama sekali nyang geutanyoe gapai, nyang geutanyoe raih adalah ridha daripada Allah. Maka tanyoe tatamong lam syurga Allah semata-mata deungon ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka malam nyoe mak, hana bak neupeurasa-peurasa, bak hana neuthèe-thèe. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, kadang jak droeneuh keunoe, kadang duek droeneuh malam nyoe, droeneuh meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuwoe siat teuk bak dakwah, meutipak keunoe gatéh droeneuh mak meutuah, meuninggai nibak jalan, droeneuh lam keuadaan meurumpok ridha Allah. Kadang ladôm aduen, kadang ladôm ma, kadang ladôm ayah. Barokon tanyoe lam keuadaan maksiat keupada Allah. Barokon tanyoe lam keuadaan berbuat zalim keupada Allah. Tanyoe kadang barokon berbuat zalim keupada manusia. Kadang bak malam nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ngon hana tasangka-sangka, ngon hana taduga-duga, kareuna takasat dalam hati, takasat dalam jiwa, tujuan tanyoe malam nyoe takeuneuk mita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang soe tuoh mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Malam nyoe hadir droeneuh keunoe ngon seubab nyoe kheueh droeneuh tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bak malam nyoe mak, walau lam keuadaan ujeuen rhah, walau lam keuadaan geulanteue that, mari geutanyoe buktikan rasa cinta tanyoe keupada na mak, ayah. Lôn tuan lakée meu'ah, bila malam nyoe mak meutuwah di gampông dayah Leubu nyoe na tok Danramil, jamé nyang mulia kon Danramil. Teukeudi malam nyoe u gampông dayah Leubu nyoe na Kapolsek, jamé nyang mulia kon Kapolsek. Teukeudi malam nyoe na trok muspika, na trok dari camat dan lain sebagainya, jamé nyang mulia malam nyoe mak kon muspika dan kon camat. Melainkan malam nyoe mak meutuwah ayah ya ulôn tuan peumulia, kon teungku dakwah malam nyoe jamé nyang paleng mulia. Melainkan malam nyoe na jamé Allah nyang sangat luar biasa, dahsyat donya akhirat. Soe geuh nyan? Tiada lain tiada bukan, hanyalah arwah daripada baginda Nabi Muhammad malam nyoe mak na di dayah Leubu nyoe. Soe mak jamé Allah nyang paleng mulia malam nyoe? Arwah daripada Nabi Muhammad. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, arwah daripada Nabi mak malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak Nabi malam nyoe hana buet laén, melainkan lé Rasulullah malam nyoe neutreun deungon dua droe malaikat. Seraya Nabi neukheun bak dua droe malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông pareksa sigoe ureuëng gampông dayah Leubu nyang beutôi-beutôi malam nyoe ijak kareuna Allah, nyang beutôi-beutôi ijak kareuna ikeuneuk mita syufaat lôn. Tulông pareksa sigoe sidroe demi sidroe." Neupareksa mak lé malaikat. Teumasok malam nyoe Kak Syah, Kak Ati, Kak Nurbaisyah, Kak Nurbaiti bandum mak na lam catatan malaikat. Neukheun lé Nabi bak malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe tuléh nan awak gampông dayah Leubu malam nyoe nyang ka ijak keunoe malam nyoe, baik iduek maupun idang, tuléh nan awaknyan." Laju-laju bagaih malam nyoe mak meutuwah, nan droeneuh geutuléh lé malaikat Allah. Óh lheueh neutuléh mak, neukheun mak lé malaikat, "Ya Rasulullah, mak lam bak pintoe nyan meunyoe jeuet." Neutamong keunoe dalam mak meunyoe jeuet. Teumpat neuduek mak, ya, nyan pat nyoe, ha. Bék neumeudong inan sapat ngon ureuëng agam. Ya, malée kamoe agam meunyoe neudong droe ureuëng inong sinan. Keunoe mak neutamong meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet, ya woe. Peue nyang ka hék that? Hana peue-peue bék yo, hai ho neu. Hai malot, bék yo neudakwah lôn, ék neudeungoe neuduek, han ék neudeungoe neubeudôh neu ya woe. Ilôn hana beungéh-beungéh lôn bék eunteuk teubayang neuh peue teungku watée saát tabeudôh tajak woe peue geugeulawang ngon pluek aqua. Hana ilôn mak. Walau neuuhi lôn kulét itam, tapi até lôn insya Allah. Insya Allah peue? Insya Allah itam cit. Neuduek ju mak keunoe, nyang teusapat ju ngon ureuëng inong. Bék tadong i luwa hana mangat tanyoe ureuëng inong. Oi, pat na silom luwa. Ladôm bagi haba nyan, dia tak peugah haba, bagi haba nyan, na ladôm ureuëng inong, kon keu dia peugah, tapi kon ureuëng inong inoe, insya Allah. Ladôm ureuëng inong dia tak peugah haba ngon ôn jeulatang leubeh gatai geuh nyan. Nyan si beugasa-gasa sampoe agam, si galak geugeudong sampéng agam. Nyan lôn keuneuk tanyong, meunyoe tanyoe tadong sampéng agam, kira-kira ureuëng agam gatai peue tanyoe inong? Oh, ureuëng agam gatai peue tanyoe inong? Oh, tanyoe inong, mantong keunoe dalam mak. Neubloe ju kacang-kacang, neubloe jagong-jagong, neuduek inoe mak. Insya Allah hana treb dakwah malam nyoe. Poh-poh 2 tajak woe siat teuk. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, geuh sahabat saat teungoh lôn keuneuk peugah saat nyoe, Rasulullah malam nyoe mak, neuyue tuléh nan droeneuh. Óh lheueh neuyue tuléh lé Rasulullah, óh lheueh neuyue tuléh lé Nabi, malam nyoe laju mak meutuwah, nan droeneuh neuyue peuék lé Rasulullah, neuyue jak tuléh bak saboh teumpat. Pat neuyue tuléh nan droeneuh malam nyoe lé Rasulullah? Bak pintoe syeuruga Allah. Maka malam nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia, tanpa neupeurasa, tanpa neuthèe-thèe, nan droeneuh ka na lam pintoe syeuruga. Maka malam nyoe mak takeuneuk buktikan, toh ureuëng nyang beutôi-beutôi ék duek lam syeuruga, toh ureuëng nyang han ék duek lam syeuruga. Nyang ék duek lam syeuruga, tentunya gobnyan geudeungoe dari phon mula lôn tuan peugah haba sampoe 'an doa ulôn tuan baca. Nyang kira-kira han ék duek lam syeuruga, siat teuk mak meuri tet-tet punggong geuh, pasti geubeudôh geujak woe. Nyoe lôn yakin mak ayah ya ulôn tuan peumulia, kada lagum na sidroe dua nyang memang beutôi han ék geuduek mak lam syeuruga. Keu bukti malam nyoe lakée meu'ah. Ladôm na ureuëng mak watée geukalon na teujumoh droe geuh, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Nyang meunurot lôn kalon hi seperti asoe neuraka tu. Oh, lôn peugah droe asoe neuraka na beungéh neuh. Oh, lôn peugah droe asoe neuraka na beungéh neuh. Beungéh, nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi meuupat na neumeuupat. Na cit. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ngon beureukat duek tanyoe malam nyoe, ngon beureukat tanyoe tajak malam nyoe, nama-nama geutanyoe tertulis bak pintoe syeuruga. Oi lôn teungku hana lé jak patéh, nyan haba droeneuh, nyan haba dongeng. Meutuléh mak, meutuléh ayah dalam kitab I'anatut Talibin. Peue teuma neutuléh lé Rasulullah, peue teuma mak neukheun lé Nabi dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani. Peue neukheun mak lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue teuma mak neupeugah lé Rasulullah? Peue teuma mak neupeugah lé Nabi? Soe sibarang ka soe. Ka teungeut nyoe. Oh, peue ka teungeut nyoe? Peue neupeugah lé Nabi? Soe sibarang ka soe nyang item meusapat bak uroe peurayeuk lahé Nabi. Nyoe malam nyoe mak neumeusapat keunoe. Droeneuh syiek putéh tuha muda nyang gasien nyang kaya. Nyoe malam nyoe mak bandum meusapat tanyoe keunoe. Tujuan tameusapat keunoe malam nyoe hana laén. Sara sababan li qiraati maulidir rusul. Tujuan tanyoe hanya semata-mata takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Malam nyoe mak tahadir keunoe. Tujuan tanyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah. Maka duek droeneuh malam nyoe, meusapat droeneuh malam nyoe, lagée meunoe mak neumeusapat, lagée meunoe ayah neumeuduek-duek, lagée meunoe pula singoh neupeusapat lé Allah Subhanahu wa Taala lam blang padang mahsyar, ma'as sadiqin wa syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Mak, lagée malam nyoe mak neuduek, lagée malam nyoe mak neumeusapat. Singoh tanyoe neupeusapat lé Allah lam blang padang mahsyar, digeuneuréng para aulia Allah, digeuneuréng para ulama Allah, digeuneuréng para nabi dan. Nyan tho lam kamalé karu tang. Tho karu tang. Hana. Bék karu. Meunyoe na reuncana beudôh jak bloe kacang, beudôh laju hana peue. Nyang bék karu ka. Bék karu-karu beudôh laju sidroe roh hana masalah. Hana peue. Nyang bék karu neuk. Bah, nyang bék karu. Meunyoe reuncana keuneuk peugét rapat, nyan cok ju teumpat keudeh-keudeh u likot meunasah. Cok ju teumpat keudeh-keudeh lam seupôt. Bah? Ha, bék karu-karu neuk, bah? Bék karu, na siap? Bék karu. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kita bak saat teungoh keuneuk peugah saat nyoe, ngon beureukat malam nyoe tameusapat mak singoh neupeusapat lé Allah deungon para nabi dan para aulia Allah. Malam nyoe mak lôn tuan keuneuk peugah bak droeneuh bacut hai. Peue teuma teungku singoh tanyoe mak ngon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi meusapat ngon além ulama Allah. Walau i donya tanyoe hantom peureunah takalon ulama Allah. Walau i donya tanyoe mak hantom peureunah tameuduek-duek ngon ulama Allah. Lôn tuan lakée meu'ah, droeneuh mak nyang tinggai di Ulim, droeneuh nyang tinggai di dayah Leubue, mak, deungon gurée geutanyoe, deungon ayah rohani geutanyoe, deungon abu di kuta mak meutuwah tanyoe hana jiôh mak ka nyoe. Tanyoe hana jiôh mak deungon abu di kuta mak meutuwah, tapi padub na le goe droeneuh mak neurumpok duek-duek ngon abu kuta. Padub na le goe droeneuh mak meutuwah neurumpok peugah-peugah haba ngon abu di kuta. Padub na le goe tanyoe bertatap muka dengan para alim ulama Allah. Walau uroe nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, terkadang terbatas untuk tanyoe meurumpok dengan alim ulama Allah. Hanjeuet tameurumpok sembarangan, hanjeuet tameurumpok pajan nyang galak geutanyoe, tapi yakinkanlah, ngon beureukat uroe nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, singoh lam blang padang mahsyar, tanyoe neupeusapat Allah dengan para alim ulama. Cuman nyang jeuet keu peurtanyaan uroe nyoe ayah, nyang jeuet keu peurtanyaan uroe nyoe teungku, adakah kita bisa bersama dengan para aulia Allah? Peu kheueh tanyoe akan meusapat singoh ngon ulama Allah nyang uroe nyoe watée takalon realita ramé masyarakat-masyarakat, biek-biek generasi bansa Aceh, aneuk Aceh uroe nyoe mak meutuwah. Ladôm lakée meu'ah ayah, ladôm lakée meu'ah mak, uroe nyoe takalon ngon ulée mata. Bék ilée takeuneuk peugah tanyoe bisa bersama dengan ulama, bék ilée takeuneuk peugah tanyoe singoh akan na di sampéng ulama. Uroe nyoe ayah, uroe nyoe mak, lôn tuan lakée meu'ah neuci kalon aneuk generasi bansa. Aneuk Aceh uroe nyoe, biek generasi Aceh. Uroe nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, watée takalon bak media-media, watée takalon bak HP-HP, dicaci, dihina mak meutuwah, diupat para alim ulama Allah. Uroe nyoe neukalon keudroe na dun. Uroe nyoe ayah neukalon keudroe bak media. Soe po keuturonan, keuturonan ureuëng Aceh. Soe po aneuk, aneuk ureuëng Aceh. Soe po biek, biek ureuëng Aceh. Tapi mereka berani menghujat dan menghina para alim ulama Allah. Mak, tuan lakée meu'ah mak. Baroesa terakhir ayah. Mak, baroesa mak. Lam sibuleuen nyang ka u likot mak sidroe ulama Allah nyang neucok pulang lé Allah. Ayah geutanyoe mak meutuwah, ayah rohani geutanyoe ayah. Ayah Sop di Jeunieb mak neuwoe bak Allah baroesa. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan ayah Sop nyang neuwoe baroesa bak Allah mak, neupatéh nyan ulama? Neupatéh nyan ulama? Uroe nyoe ureuëng lakée meu'ah. Dum ka ayah sôb ijeuet upat, dum ka ayah sôb uroe nyoe mak ijeuet caci. Padahai trang-trangan Allah Subhanahu wa Taala neupeuleumah mak meutuwah. Ayah sôb merupakan sidroe ulama Allah yang mempunyai karamah, yang mempunyai kelebihan yang luar biasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ayah sôb nyang baroesa neuwoe bak Allah, nyan sidroe ulama Allah yang mempunyai karamah. Neupatéh mak ayah na karamat neuh? Neupatéh ayah na punya kelebihan neuh? Neueu mak malam nyoe lôn keuneuk peugah. Karena pakon? Mangat jiteupeue lé biet-biet Aceh uroe nyoe. Mangat jiteupeue lé generasi Aceh uroe nyoe. Hai syedara meutuwah hai, beuna katuri, toh ureuëng nyang meuileumé, toh ureuëng nyang hana ileumé. Ureuëng jahé ngon ureuëng meuileumé, jauh peurbedaannya. Jiôh ayah, tuan lakée meu'ah. Mak, na neutubé pat beda ureuëng meuileumé ngon ureuëng hana ileumé nan tubé? Tuan lakée meu'ah, tuan lakée meu'ah, mak. Hai, itanyoe uroe nyoe tacaci ulama. Nan tubé bena beda tanyoe ngon ulama. Jameun ayah tuan lakée meu'ah. Ada seorang ulama Allah ureuëng Aceh. Bak geutanyoe Aceh, walau bukan keturunan Aceh. Allahyarham Abu Hasan Krueng Kalé mak meutuwah. Nyan sidroe ulama Allah. Mak, Abu Hasan Krueng Kalé ayah sidroe ureuëng nyang mempunyai karamah, sidroe ureuëng nyang mempunyai kelebihan. Saboh seukutika mak watée saát Abu Hasan Krueng Kalé mantong udeb neumasa nyan. Lôn peugah ceurita nyoe mak. Tiba-tiba bak malam nyan di gampông Abu Hasan Krueng Kalé na keujadian takziah. Na bahasa tanyoe peugah mak, na acara malam nyan di gampông nyan, acara samadiah. Beudôh aneuk muda, aneuk muda gampông Abu Hasan Krueng Kalé, jak bak Abu Hasan. Abu malam nyan teungoh neuseumeubeuet mak. Malam nyan Abu teungoh neuseumeubeuet mak. Trok aneuk muda keunan bak Abu, jak peugah bak Abu, "Abu, assalamualaikum Abu. Lôn jak keunoe Abu, kamoe meujak keunoe Abu, kamoe meuleuek bithée bak droeneuh Abu, bahwa malam nyoe i gampông tanyoe Abu na samadiah Abu. Abu, ureuëng nyoe Abu i gampông geulakée droeneuh beuhadir, geulakée droeneuh beuneujak Abu, droeneuh nyang pimpin doa Abu." Peue mak neuseuôt lé Abu Hasan Krueng Kalé watée saát nyan? "Hai aneuk meutuwah hai, lôn tuan lakée meu'ah hanjeuet ulôn tuan jak. Lôn tuan malam nyoe teungoh lôn seumeubeuet. Lôn teungoh lôn seumeubeuet hanjeuet lôn jak, lôn lakée meu'ah. Meunyoe peureulée keu doa, lôn meudoa jinoe." Lam detik nyan mak meutuwah neubaca lé Abu Hasan Krueng Kalé. Peue teuma neubaca mak? "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Hai aneuk muda hai, beudôh beurangkat jak woe, jak awak gata. Lôn ka lheueh lôn meudoa. Teuma sigoe sagai Abu meudoa, héb sigoe ngon doa lôn insya Allah. Beda doa lôn ngon doa gata neukheun lé Abu. Tinggai aneuk muda nyoe mak beudôh beurangkat. Meunan iwoe aneuk muda nyoe, ikheun bak aneuk muda laén, "Hai, ka lheueh kamoe jak saat nyoe bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu hana tem jak. Abu neuseuôt, lôn hanjeuet lôn jak, lôn seumeubeuet." Abu hanjeuet geujak, kareuna malam nyan Abu geuseumeubeuet, hanjeuet geujak. Dan Abu geutulak mentah-mentah. Sikrek sagai doa neubaca lé Abu. Sikrek kulhu sagai neubaca lé Abu. Neupeugah kamoe jak iwoe ju keudeh jak baca ju. Dudoe beungéh aneuk muda gampông nyang na di sinan, beungéh bandum. Ijak bandum rata gampông malam nyan mak meutuwah. Ban saboh gampông. Jak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Jak kheun bak Abu keudeh. "Abu! Sampoe até droeneuh Abu, kamoe meupeumulia droeneuh Abu, kamoe meuhormati droeneuh Abu, kamoe meujak u teumpat droeneuh Abu, kamoe meujak hôi droeneuh Abu, kamoe meujak pakat droeneuh Abu, beudroeneuh Abu nyang pimpin doa keu kamoe." Watée saát nyan peue teuma neuseuôt lé Abu, "Hai aneuk meutuwah hai, ka lheueh lôn baca bunoe." "Teuma sigoe sagai neubaca hai Abu." "Aneuk meutuwah, sigoe kulhu lôn ngon 1000 goe kulhu gata jiôh beda neuk." Hai patéh lé aneuk muda nyoe. Sehingga watée saát hai patéh neukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Aneuk meutuwah, nyoe gata nyang ka trok ramé-ramé malam nyoe. Nyoe pat céng lôn cok di hadapan gata, neucok céng mak meutuwah." Céng jameun ka na céng model gét-gét. Model gét ngon peue kheun nyan, ngon beutho nyang ka na. Geucok céng lé Abu, neulhat bak bintéh. Neulhat bak bintéh, neulhat lé Abu. Neukheun lé Abu bak aneuk-aneuk muda nyang na inan. Neukheun lé Abu bak ureuëng gampông malam nyan. "Hai ureuëng gampông lôn, hai aneuk muda, aneuk muda hai. Taci baca sigoe lé gata beuramé-ramé teuh. Baca sigoe kulhu. Meunyoe gata tabaca kulhu, nyoe céng nyoe siat teuk akan diék." Mula watée saát nyan laju bagah-bagah aneuk muda nyang na sinan mak meutuwah, ureuëng gampông nyang na sinan, ramé-ramé baca kulhu. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Jangankan iék céng mak meutuwah, jangankan diék céng, meugeusé hana céng. Udah neukheun lé Abu, nyoe neueu ka hana iék sapeue, inoe neudeungoe lôn baca, neukheun lé Abu. Neubaca lé Abu malam nyan mak meutuwah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Boh-boh céng mak beureutoh, céng-céng mak rhot u yup. Nyoe beda antara ulama dengan ureuëng jahé. Nyoe beda ureuëng meuileumé ngon hana ileumé. Jangankan idong céng malam nyan mak meutuwah, boh-boh céng mak beureutoh, rhot céng mak keudeh u miyueb, disebabkan kerana kekuatan yang ada pada Qul huwallah Abu Hasan Krueng Kali. Maka lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak meutuwah, bék tapeusama lé geutanyoe antara tanyoe deungon além ula. Uroe nyoe mak kon ka neueu keu droe tuan lakée meuáh, Abu. Barô singkrek balok na bak badan teuh. Barô éh noe na ileumé teuh. Kadang ladôm cit meuileumé dan meutuwah. Tapi uroe nyoe tanyoe tateujeuet caci além ulama. Takeujeuet kheun mak meutuwah. Keu ayah sôb ijeuet kheun lé ureuëng luar biasa mak uroe nyoe neukalon ngon ulée mata. Padahai gobnyan salah sidroe ulama Allah. Neupeudeuh lé Allah. Deungon nyata mak beliau mempunyai keuramah. Toh keuramat ayat neueu peugah. Neupatéh droe ayah sôb keuramat neuh. Neupatéh peue han, neuseuôt han, neujok keudeh. Meunyoe hana patéh malam nyoe mak lôn buktikan, lôn kon lôn beuet di Samana, lôn hana lôn beuet mak di Jeunieb, kon di Jeunieb lôn beuet. Tapi malam nyoe lôn keuneuk buktikan mak, lôn keuneuk peugah bak droe, lôn tuan kalon ngon ulée mata mak. Watée mula-mula meuninggai ayah sôb mak tuan lakée meuáh, meunyoe hana patéh nyan sidroe ulama Allah, meunyoe hana patéh nyan sidroe ureuëng nyang mempunyai karamah. Watée saáh meuninggai ayah sôb mak, watée saáh meuninggai ayah sôb ayah, watée ayah sôb neuwoe bak Allah, Allah neucok pulang ayah geutanyoe mak di kota Jakarta. Watée manakala meuninggai ayah sôb mak di Jakarta, dalam seukutika watée saáh nyan, ubena ureuëng Aceh nyang na di Jakarta, ubena ureuëng Islam nyang meuturi akan ayah sôb, bandum watée saáh nyan mak meutuwah jak yak meurumpok deungon ayah sôb. Na nyang seubahagian watée saáh nyan jak yak keuneuk seumanoe ayah, na seubahagian watée saáh nyan jak yak keuneuk peugafan ayah. Teumasok watée saáh nyan nyang seumanoe ayah, rakan daripada ulôn tuan saboh dayah ngon ulôn tuan. Beliau neupeuteubiet dua krek ija ihram neuh, neujak seumanoe ayah sôb mak meutuwah. Neupeugah bak ulôn tuan, uroe nyan neukalon ngon ulée mata. Hana tatune-tune pane bansa, hana tatune-tune pane troh ureuëng teuka, deungon tanpa ada komando. Hana meusidroe nyang pakat, hana meusidroe pih nyang pimpin. Watée saáh nyan mak meutuwah, meusapat ubena ureuëng Aceh, bandum watée saáh nyan hadir untuk jak kalon jeunazah ayah. Meunan lheueh geuseumanoe jeunazah ayah, meunan lheueh geupeugafan mak jeunazah ayah. Lam seukutika watée saáh nyan, salatlah jeunazah keupada jeunazah ayah sôb. Watée saáh seumbahyang jeunazah keupada ayah, lôn tuan lakée meuáh, han tatune-tune pane troh ureuëng teuka, han tatune-tune pane troh teuka bansa. Ma, watée saáh nyan ratusan masyarakat cukup ramé mak meutuwah ureuëng seumbahyang jeunazah keupada ayah. Bukankah ini keulebihan? Watée saáh nyan mak, lam seukutika ayah watée saáh nyan diseumbahyang di Jakarta. Meunan singkat lheueh neuseumbahyang di Jakarta mak meutuwah. Laju bagah-bagah mak meutuwah neucok ayah, neupuwoe keunoe u Banda Aceh. Manakala watée saáh jeunazah ayah neukeuneuk puwoe u Banda Aceh mak tuan lakée meuáh. Nyoe neukalon mak keuramat nyang na neubi lé ayah. Nyoe keuramat nyang na bak ayah neubi lé Allah. Nyoe keulebihan mak nyang neubi lé Allah keupada ayah. Peue teuma keuramat nyang na watée saáh nyan mak meutuwah, ayah sôb, jeunazah ayah akan dipulangkan ke Aceh. Beliau menempati saboh pesawat Garuda. Watée saáh nyan ayah neupuwoe keunoe u Aceh. Nyang jeuet keu peusoalan, keuluwarga ayah, saudara ayah, sanak saudara, teumasok além ulama geutanyoe, Abati di Kuta Krueng, aneuëk ayah. Watée saáh nyan mak meutuwah hanjeuet neuwoe. Watée saáh nyan ayah hanjeuet neuwoe. Pakon hanjeuet neuwoe? Karena watée saáh neukeuneuk woe mak ubena tiket ka abéh peunoh, ubena pesawat ka abéh peunoh mak meutuwah. Dalam seukutika watée saáh nyan, kudrah iradah Allah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geukeuneuk peuleumah mukjizat nyang na bak ayah. Geukeuneuk peuleumah lé Allah keuramah nyang na bak ayah. Geukeuneuk peuleumah mak keulebihan nyang na bak ayah. Dalam seukutika watée saáh nyan mak, laju-laju bagah-bagah lam detik nyan na sidroe ureuëng di Jakarta dalam seukutika neusewa mak saboh pesawat pribadi untuk perpulangan para keluarga ayah, teumasok Abati di Kuta Krueng, sehingga sempat neuwoe bak seupôt uroe nyan mak meutuwah u kota Banda Aceh. Meunan trok u kota Banda Aceh mak, nyang leubeh meunakjubkan lom, ureuëng neupreh kon bak masjid raya, ureuëng neupreh mak kon lam masjid, melainkan mereka berbondong-bondong mak meutuwah neujak preh keudeh bak bandara, bak itreun pesawat mak neupreh lé ureuëng Aceh. Luar biasa mak. Watée saáh nyan takalon ngon ulée mata, ubena masyarakat mak meutuwah meusapat bandum u Banda Aceh, teumasok na padub-padub droe gurée ulôn tuan, teumasok na padub-padub droe ureuëng Aceh nyang na di kota Medan, neuwoe mak meutuwah untuk neujak seumbahyang jeunazah keupada ayah. Malam nyan mak meutuwah, tanyoe nyang jiôh deuh takalon ngon ulée mata. Malam nyan mak meutuwah, tanyoe deuh takalon bak media-media ngon ulée mata mak takalon nyata. Malam nyan ayah disolatkan oleh ratusan masyarakat. Kon lé ratusan masyarakat, bahkan malam nyan mak meutuwah disolatkan ayah oleh ribuan masyarakat. Puluhan ribuan masyarakat malam nyan mak neuseumayang jeunazah keupada ayah. Nyoe kon keuleubihan, nyoe kon keuramat. Lôn tuan lakée meu'ah ma, hana lom lôn tuan kalon ngon ulée mata. Sidubnoe ramé, sidubnoe jai, melainkan daripada para alim ulama Allah yang mempunyai karamah dan kelebihan. Meunan lheueh neuseumayang mak. Malam nyan seumayang bak Mesjid Raya mak kon seumayang dong saf lagée biasa. Dum geudong saf rapat-rapat, dum geudong saf mak cukup padat, sampai u luwa mak ureuëng seumayang watée malam nyan luar biasa. Bukankah ini karamah? Bukankah ini kelebihan? Nyoe kelebihan nyang neubri Allah Subhanahu wa Taala. Meunan laju bagaih mak meutuwah, lheueh neuseumayang di Mesjid Raya Baitur Rahman, neucok jeunazah ayah neupuwoe. Watée saát neukeuneuk puwoe mak meutuwah, geutanyoe ureuëng Aceh malam nyan, dengan tanpa tapanggil, dengan tanpa taundang, hana soe pakat mak meutuwah. Tapi malam nyan, dari Padang Tiji sampai trok u Samalanga mak meutuwah, nyang jiôh ngon rumoh, geuteubiet mak meutuwah bak simpang-simpang, geudong bak jalan-jalan. Walau hana geurumpok kalon langsong ayah, dengan mereka melambaikan tangan kepada jenazah ayah, neulambaikan jaroe mak meutuwah kepada moto jenazah nyang diba ayah. Malam nyan mak takalon ngon ulée mata. Han tatune-tune pane masyarakat, geuteubiet malam nyan mak mandum, neujak dong bak jalan, neujak kalon ayah sôb neuwoe bak Allah. Bukankah ini kelebihan? Bukankah ini karamah? Kemudian mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Meunan singkat cerita, watée malam nyan mak meutuwah, dari dayah Kuta Krueng, na sidroe gurée, nan geuh nyan Teungku Mujlisar, neutelepon bak rombongan ayah, neukeuneuk peugah, Abu mantong neupreh jeunazah ayah. Padahai mak, Abu meunyoe tanyoe kalon uroe nyoe, Abu dalam keuadaan kureueng seuhat. Mak, Abu di Kuta, uroe nyoe mak han jeuet neuéh jula-jula malam, han jeuet lé neumeujaga. Tapi malam nyan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sidroe ulama Allah nyang uroe nyoe mak beliau ka laéh, uroe nyoe beliau mak ka leumoh. Tapi malam nyan neupreh keupulangan jeunazah ayah. Neupreh lé Abu bak kantin, neupeugah, "Lôn mantong lôn preh jeunazah ayah." Singkat cerita mak meutuwah, meunan trok jeunazah ayah u dayah Kuta Krueng. Watée malam nyan mak meutuwah, ngon ulée mata takalon nyata cara meutuwah, ubena ureuëng dayah Kuta Krueng, para murid, para guru, para alim ulama nyang na di Kabupaten Pidie, nyang na di sinoe di Aceh, bandum meusapat mak meutuwah. Masyarakat nyang na malam nyan mak meutuwah, meusapat bandum bak dayah Abu mak meutuwah. Cukup ramé ureuëng malam nyan, meuribée santri mak meutuwah, meuribée para guru malam nyan. Cukup ramé ureuëng seumbahyang jeunazah keupada ayah. Singkat cerita, meunan lheueh neuseumayang di Masjid Raya, di masjid di Kuta Krueng. Laju bagah-bagah ayah neupuwoe mak u Samalanga, neupreh lé Abu Mudi mak meutuwah. Malam nyan Abu neupreh, dan malam nyan Abu di Mudi, Abu di Kuta nyang menjadi imam keupada jeunazah ayah. Meunan trok u Mudi mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe takalon bak media, tanyoe takalon bak HP ayah. Watée takalon luar biasa keujadian malam nyan. Sidroe Abu mak meutuwah, sidroe ulama nyang luar biasa. Malam nyan Abu mak watée teungoh neudong imum keupada ayah rohani geutanyoe, yaitu Ayah Sop, neurô ie mata mak neuklik neumeubaeu. Abu Mudi malam nyan, Abu Kuta malam nyan, neurô ie mata atas keupulangan sidroe ulama Allah. Malam nyan mak meutuwah, lôn tuan lakée meu'ah. Lôn tuan beurada di dayah Jeunieb, dari poh 4 seupôt sampoe 'an poh 3 malam mak meutuwah. Lôn kalon ngon ulée mata droe mak meutuwah. Lôn peurasa dan lôn kalon watée saát nyan. Hana lôn tune-tune pane masyarakat. Hana lôn tune-tune pane trok teuka ureuëng. Malam nyan mak meutuwah, meuribée ureuëng nyang na bak dayah Ayah Sop. Sampoe 'an poh 2 malam mak meutuwah. Malam nyan trok jeunazah ayah u dayah Sop, u dayah Ayah Sop mak meutuwah. U dayah Babussalam Jeunieb, malam nyan trok bak jeuem 1.30. Jeuem 1.30 malam nyan mak meutuwah, tuan lakée meu'ah. Ureuëng ramé lagée bak jeuem poh 2 uroe. Malam nyan ureuëng mak meutuwah seumbahyang silih beuganti gantoe mak meutuwah. Ureuëng seumbahyang jeunazah ayah. Bukankah ini keuramat? Bukankah ini kelebihan? Maka malam nyoe mak lôn keuneuk bithée bak droen. Hai masyarakat lôn, hai ureuëng Aceh, hai ureuëng Aceh hai, hai aneuëk bansa Aceh, hai biek-biek Aceh hai, sidubnoe neupeuleumah lé Allah. Keuramah nyang na bak ulama, masihkah kita berani mencaci, menghina para alim ulama Allah? Akankah kita bisa bersama dengan para alim ulama Allah tinggal lam padang mahsyar? Mak, kadang tanyoe walau tinggai di sampéng Abu Kuta mak meutuwah. Mak, kadang tanyoe walau tieb uroe tajak bak dayah Abu Kuta mak. Tapi tanyoe salah sidroe ureuëng nyang caci alim ulama, nyang hina ulama. Bahkan uroe nyoe neukalon ngon ulée mata bak media. Salah sidroe, na sidroe oknum, na oknum saboh dayah, na oknum saboh pesantren, na oknum sidroe gurée, baik di Pidie maupun di Bireuen. Laju bagah-bagah tanyoe mak tapeugah, ha, ka kalon. Nyan ka kalon model dayah. Nyan ka kalon model teungku. Meunyoe ata brok, nyang han béh lôn seumiké ilôn. Sampoe uroe nyoe, han béh lôn seumiké, meunyoe ata brok, laju bagah-bagah tapeutunyok. Eh, ka kalon gurée. Mana jeuet keu gurée model-model lagée nyan. Padahai barô sinum ôk gurée. Barô sidroe oknum gurée, laju tapeutunyok bak aneuk teuh. Padahai di gurée nyan mak meutuwah meureutôh droe ureuëng ka geupeumalém. Meuribée droe ureuëng ka mak meutuwah geupeumalém. Bukankah sidroe gurée juga sidroe manusia? Gurée nyoe juga manusia mak meutuwah. Kamoe nyoe manusia biasa. Kamoe juga punya kesalahan dan kekhilafan. Tidak ada manusia di donya nyoe yang tidak punya dosa. Semua kita punya dosa. Tapi pakon watée saah na keujadian, brok keu gurée, laju bagah-bagah mak taupat. Watée di saah ka gét, hana lé peugah-peugah. Seucontoh malam nyoe tuan lakée meuáh mak. I gampông dayah Leubue nyoe. Meuseucontoh tuan lakée meuáh mak. Na sidroe gurée gampông dayah Leubue nyoe. Alhamdulillah makmu neubi lé Allah. Ya, nak makmu neubi lé Allah, rumoh geuubé raya. Contoh, rumoh geuubé raya meuseu. Moto geulagak geuék, nyan laju bagah na ureuëng peugah, "Hei teungku, hai, kok meudonya teungku nyan?" Na ka eu teungku nyan, cukôp meudonya, gobnyan rumoh geuubé raya, keupeue raya-raya that rumoh tanyoe teungku? Moto cukôp lagak, keupeue lagak-lagak that moto tanyoe teungku? Laju bagah-bagah teungku ipeugah meudonya mak meutuwah. Watée di saát na teungku mak lakée meuáh, geuwoe keunoe Leubue, u dayah Leubue nyoe mak meutuwah. Na sidroe teungku, na sidroe gurée, geusok ija krong compang-camping. Geusok ija krong beukah-beukah. Geusok bajée beukah-beukah. Nyan laju bagah na ureuëng upat, laju bagah na ureuëng kheun. Nyang ka kalon? Nyang model-model nyan teungku, mungken tajak jok na kah dayah. Nyan ka kalon keudroe, nyan model lagée nyan teungku, nyan meuho tunong barôh tai geuh nyan. Nyoe lagée nyan model-model teungku, hai tajak jok aneuk u dayah. Watée lagée meunan geukheun keu teungku, watée lagée meudeh pih geukheun. Padahai kon jeuet tajok motivasi keu aneuk, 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 ka kalon aneuk. Ka kalon neuk teungku dakwah malam nyoe bak tanyoe. Ubé ôk geuh mantong. Muda geuh mantong neuk, ka eu moto peue moto geuék neuk. Innova Reborn barang. Neupeuleumah bak aneuk, neupeugah hai aneuk, seumoga gata singoh beulagée nyan hai aneuk. Tajak beuet beujeumat hai aneuk meutuwah. Bék tanyoe jeuet keu biek-biek nyang jeuet keu hina ulama. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia, bék roh geutanyoe ureuëng nyang caci-caci ulama. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ngon beureukat malam nyoe neumeusapat di sinoe, tanyoe singoh neupeusapat lé Allah deungon para alim ulama Allah. Kon ngon ulama mantong, ngon para nabi dan rasul, tanyoe juga akan meusapat. Kalau watée saát nyan, tanyoe lam padang mahsyar mak, neuhôi lé Rasulullah deungon panggilan, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn ureuëng gampông dayah Leubue." Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Karena malam nyoe roh tanyoe ureuëng nyang peurayeuk uroe lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bék sagai-sagai neudeungoe ayah. Bék sagai-sagai neudeungoe hai mak. Bila mana ureuëng jak peugah, ijak keunoe u dayah Leubue lakée meuáh, na janggot saboh reugam, jak peugah bak droen keunoe, peugét maulud hanjeuet, peuduek dakwah hanjeuet, meuseulaweuet keu Nabi hanjeuet. Hai, teukeudi trok ureuëng model lagée meunan, na janggot saboh reugam, jak peugah keunoe, hanjeuet dakwah, hanjeuet maulud, hanjeuet meuseulaweuet. Kira-kira neupatéh peue han? Oh, neupatéh peue han? Nyan meunyoe teukeudi trok ureuëng lagée meunan lakée meuáh. Neumat bak janggot, neupéh bak aspal. Na dua krek iéleumé ka jak peugah hanjeuet peuduek dakwah. Neu-eu keunoe malam nyoe lôn keuneuk peugah. Peue teuma tujuan malam nyoe tapeuduek dakwah? Oh, mantong ék mak. Mantong ék. Jangan ke mana-mana, tetap di siaran yang sama, tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah, aneuk lôn bék karu-karu neuh bah. Nyang beulagée nyoe sabe. Teunang mantong. Janji Teungku teutap Umirah ka wakah aneuk. Siap? Nyang bék karu. Aneuk tinggai peugah mantong kacang toh taborong. Tinggai taborong, siap. Buka, ho lôn keuneuk peugah tanyoe, neu-eu mak ngon gara-gara malam nyoe neupeuduek dakwah i gampông neuh. Peue teuma Teungku teujadi ngon tapeuduek dakwah malam nyoe sampai na ureuëng jipeugah hanjeuet peuduek lé dakwah. Hai, peuduek dakwah nyan meurupakan salah saboh syiar agama, wajéb tapeudeuh bak generasi bansa, mangat jiteupeue bahwa peuduek dakwah nyan adalah syiar agama dan neuyue lé Allah. Ngon wab gara-gara malam nyoe neupeuduek dakwah ayah. Ngon wab malam nyoe mak neupeuduek dakwah i gampông. Yang pertama sekali mak terjalin kembali silaturahmi. Ngon beureukat dakwah malam nyoe terjalin kembali silaturah. Nyoe malam nyoe mak lôn tuan lakèe meu'ah, lôn tuan tanyong. Nyoe nyang ka hadir keunoe bandum. Nyoe ureueng dayah Leubue bandum nyoe. Na ureueng dayah laén? Na ureueng dayah-dayah laén, dayah Leubue, dayah kadang dayah Kuta Krueng, ya kan? Dayah-dayah Samalanga, hana net dayah. Nyoe malam nyoe meusapat mak. Pakon droen meusapat malam nyoe? Ngon beureukat tapeugöt dakwah, terjalin kembali silaturahmi. Menjalin silaturahmi perintah dalam agama. Meusapat ureueng lagèe meunoe, panitia ka ipeusapat ureueng lagèe meunoe meurumpok pahala. Menjalin silaturahmi neuyue lé Allah, neuyue lé Rasulullah. Malah neuancam mak lé Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Hana akan tamong syeuruga Allah ureueng nyang koh hubungan silaturahmi. Mak, adak beusiribèe rakaat neuseumayang tahajud malam. Ayah, 1000 goe jeuet neujak haji. Mak, 1000 goe jeuet neujak umrah. Meunyoe tanyoe mak meutuwah meudesya deungon manusia, tameukoh-koh hubungan silaturahmi mak deungon manusia, neuadeueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Jangankan tamong syeuruga Allah, bèe syeuruga mak han tateumé rasa. Ubena ibadah tanyoe mardudatun geutulak lé Allah. Maka beuhati-hati mak meutuwah. Meudesya ngon manusia nyoe ayah cukôp payah. Cukôp puih mak meutuwah bak lakèe meu'ah. Maka lôn di mana ulôn tuan dakwah sabe lôn peugah, "Hai, keutimbang neumeudesya ngon manusia, leubeh mangat tameudesya ngon Allah." Nyoe deungoe bupah, malam nyoe na disiarkan langsung oleh YouTube Tazkirah Official dan Orizal TV. Disponsori lé dua boh YouTube nyoe mak meutuwah. Jangan lupa like and share. Lôn keuneuk peugah putra, karena nyoe malam nyoe na mak meutuwah. Hai, mak, neupatéh bèk, tapi neuglang beujeuet keu tanda. Tanyoe-tanyoe manusia, meunyoe tamumbungan mak meutuwah, tameungèh ngon manusia, leubeh puih mak meutuwah keutimbang ngon Allah. Kon malam nyoe lôn keuneuk peugah jeuet peubuet desya. Bèk salah deungoe surah. Kon masalah lôn keuneuk peugah malam nyoe jeuet peubuet desya. Artinya lôn keuneuk peugah, keutimbang tameudesya ngon manusia, leubeh mangat meudesya ngon Allah. Meunyoe meudesya ngon Allah, mak, malam nyoe neulakèe meu'ah, malam nyoe neulakèe amphon, malam nyoe mak neupeumeu'ah lé Allah. Bila mana tanyoe beutôi-beutôi tataubat keupada Allah. Tapi bila mana meudesya ngon manusia, mak meutuwah, beungèh deungon manusia, meusipak keunoe gatéh manusia, na peureunah takheun keu manusia, na peureunah tazalimi manusia, ngon gara-gara geutanyoe teuzalimi manusia laén, tanyoe tamita hareuta, tanyoe tameuhareukat, tapi teuzalimi ureueng laén, adak beukaya neuh that, droeneuh bila mana neuzalém ureueng laén, mardudatun ubena ibadat droeneuh geutulak lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka beuhati-hati that, mak, bila tanyoe meuurusan ngon manusia. Uroe nyoe mak lakèe meu'ah. Kadang uroe nyoe mak kon keudiak peugah, uroe nyoe ureueng meubeungèh-beungèh mak ngon saboh gampông. Uroe nyoe ayah ureueng ka teujadi peurpeucalahan beulah. Uroe nyoe ka teujadi mak meutuwah keulompok-keulompok ngon saboh gampông. Lam saboh gampông uroe nyoe ureueng ka bagi-bagi mak meutuwah. Lam saboh gampông uroe nyoe teungku ureueng ka meupeucah beulah. Lam saboh gampông uroe nyoe ureueng ka meukeulompok-keulompok. Na keulompok keuchik talo, na keulompok keuchik meunang. Tuan lakèe meu'ah. Bak tanyoe keujadian uroe nyoe mak. Nyan trok bak duek bak keudè kupi beda-beda keulompok. Blah déh keudè kupi keuchik meunang, blah déh keudè kupi keuchik talo. Nyang talo seurang keu nyang meunang, nyang meunang kheun keu nyang talo. Tanyoe kon seuring uroe nyoe lakèe meu'ah ya ka asai ka taduek. Kamoe-kamoe ureueng inong mak lakèe meu'ah asai ka meuduek. Cit na peue saja meuupat. Cit na peue saja meupeugah, hana paih keuchik, hana paih teungku imum, hana paih peurangkat desa. Nyang na paih soe cit cara geutanyoe sagai. Laén gob bandum hana paih. Asai ka duek ka peugah lakèe meu'ah, asai ka duek. Peue keuchik? Meukeuna keuchik mantong. Yoh goh tapiléh jameun ka nyoe keudeh. Watèe sigohlom tacoblos jameun ka nyoe keudeh, meunan lheueh tapiléh, meunan gobnyan ka teupiléh, meunan gobnyan ka jeuet keuchik. Watèe na péng BLT geubagi keu cara ma geutok. Na roh droeneuh mak. Na roh droeneuh inoe. Peue keuchik meukeuna keuchik mantong. Yoh goh jameun tapiléh ka nyoe keudeh, meunan lheueh tapiléh. Watèe na breuh raseuki, watèe na péng PKH, geubagi keu duson droe geuh saja-saja. Kadang ladôm mak lakèe meu'ah, lôn ka lôn bela keuchik. Bela pih keuchik, malam nyoe meukeuburi tan. Nyoe PJ nyoe. Si awai geupeugah lé ka meuninggai almarhum, Allahu a'lam, hana teu'oh. Ha? Mak mantong. Ka lagèe na ureueng peugah bunoe sangka almarhum. Mak mantong, tuan lakèe meu'ah, salah lôn deungoe. Jadi lôn keuneuk peugah putra mak, tanyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, kadang-kadang tanyoe taupat mak, padahai lé keuchik cukôp hék bak geuteumike keu geutanyoe. Nyang hireuen teuh uroe nyoe, kadang-kadang mak sidroe dua, na ureueng uroe nyoe watèe ka lheueh geupike lé keuchik, watèe ka geubagi lé keuchik, na mantong salah tanggapan keupada keuchik. Ikheun hai keuchik, nyan BLT neubagi seuluruh bandum, padahai i keuchik ka lheueh pusatkan di Pak Yati peugah, hai keuchik, nyan BLT nyan neubagi keu beutôi-beutôi ureueng gasien. Nyang hék keuchik uroe nyoe, ladôm lakée meu'ah, nyang kaya pih peugah droe gasien. Na inoe. Na inoe. Nyan meunyoe na model lagée meunan, nyan kaya paléh. Ladôm lakée meu'ah, rumoh ubé-ubé raya, mak. Rumoh geuh ubé raya, tapi geuteujeuet tipék bak pintoe rumoh. Ini keluarga tidak mampu. Nyan meunyoe na kaya lagée meunan, nyan kaya paléh. Na deuh. Itanyoe uroe nyoe lakée meu'ah, meunyoe hana meurumpok BLT ngon 300 ribée, oh. Ngon 300 ribée uroe nyoe tamiyuh-yuh. Nyan keuchik-keuchik hana yue mat nyoe meutuah. Peue keuchik meukeuna keuchik mantong. Hana jok keu lôn 300 ribée. Padahai keuchik ka lheueh peugah ideh, nyan keuchik neubagi keu ureuëng gasien. Salah bak geubagi, ipeuthok gleueng bak jaroe geuh, ihôi lé Kapolres. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah ya ulôn tuan peumulia, gita bak sot ngon beureukat peurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe, ngon beureukat tapeuduek dakwah malam nyoe, maka terjalin kembali silaturah. Bék mak neumeubungéh-bungéh. Nyang hireuen dalam uroe nyoe nan teupeu. Putra teungku nyang hireuen uroe nyoe, i gampông dayah Leubue mak. Nyang leubeh lom hireuen uroe nyoe, kon cuman seukeudar ngon saboh gampông. Kon. Geumeubungéh uroe nyoe kon seukeudar ngon ureuëng gampông. Malah uroe nyoe na seubahagian geutanyoe nyang na nyang bermasyarakat. Tanyoe ureuëng dayah Leubue uroe nyoe, na nyang ladôm seubahagian tameubungéh-bungéh ngon ureuëng sampéng rumoh. Malah uroe nyoe ka iteubiet su lakée meu'ah keu ureuëng sampéng rumoh. Lo, lo, gue, gue, siapa lo, siapa gue, nggak ada urusan gitu loh. Sehingga uroe nyoe kan kalon, oh, dua lakée meu'ah. Meunyoe hana patéh neukalon keudroe di dayah Leubue nyoe. Neu-eu keu nyang gasien-gasien meungon, tabi-tabi gasien. Nyoe mak, nyang gasien-gasien meungon tabi gasien-gasien. Nyang kaya-kaya meungon tabi kaya-kaya. Nyang tari-tari meungon tabi tari-tari. Nyang boneng-boneng tabi boneng-boneng. Keujadian uroe nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Maka neutikui tangah ibadat. Adak beu-1000 goe mak neujak u haji. 1000 goe neujak umrah. Beumaté neuh lam tanoh suci. Beumaté neuh teungoh neucom Hajar Aswad. Meunyoe meudesya ngon manusia, hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ngon beureukat malam nyoe tapeuduek dakwah. Tanyoe manusia, tidak ada yang tidak punya dosa. Nyoe droeneuh malam nyoe nyang deungoe haba lôn, bandum droeneuh mak na dosa. Lôn nyang peugah haba malam nyoe, lôn pih lom raya dosa. Semua kita punya dosa. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, seuneugot-neugot manusia, itulah dia yang senantiasa setelah berbuat dosa, senantiasa dia meminta maaf. Dosa ngon manusia, lakée meu'ah bak manusia. Dosa ngon Allah, lakée meu'ah bak Allah. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, mantong ék mak. Oh, mantong ék. Siat teuk mak meutuah nyoe ka teuawo, Meulayu, awai tameulayi bunoe. Awai teuawo bék yo nyoe. Insya Allah siat teuk ka teuawo ju keudeh. Dai lôn pih pane ék that, padang treb-treb that inoe. Ya kan dakwah ya Aceh, pane na treb-treb that ji, paléng teuga kan 2 jeuem. Ha, ék nyang meugadôh inoe sampai 3 jeuem, 4 jeuem, seudeukah lagée-lagée that, sampai pubut treb-treb that. Idon ka tapeugah seudeukah di biaya neukhém keu teungku. Antai gob geujak keunoe geujak minta seudeukah. Ilôn mak hana, tuan lakée meu'ah, lôn jak keunoe mak hana lôn jak minta seudeukah. Oh, na geujok seudeukah malam nyoe, lôn cok. Hana geujok, lôn preh. Hana, mak, nyan lôn mayang. Lôn amanah daripada gurée geuyue jak. Meunyoe na geujok mak lôn cok, meunyoe hana lé awoe mam tu, hana lé pike. Mubacut hana lôn pike keunan. Pakon hana lôn pike keunan? Ka lôn teupeu nyang ka ipike panitia, jadi hana tuwah lé kuat pike lôn. Bukan keupur ka keunan, mantong ék mak. Kemudian yang kedua, singkat mantong, nyoe panyang cerita mantong, watée ka keuneuk habéh. Singkat mantong mak. Nanti bék awak nyoe bék teukeujot, hai bagah that habéh dakwah, kiban ha bagah poh 9 ka taék bunoe. Nyoe, bék pike tu bagah that habéh dakwah, kon bagah habéh dakwah. Nyoe ka 7 minit teungoh lôn tuan peugah haba. 15 minit tu ka 2 jeuem langsong kuat woe pa, ék kuat dong lôn inoe. Buka mak, hon mantong ék mak. Mantong ék. Putra teungku yang kedua ngon beureukat peurayeuk uroe lahé Nabi, ngon beureukat peuduek dakwah malam nyoe, terdengar kembali di dayah Leubue orang membaca selawat kepada Nabi. Malam nyoe mak ngon beureukat na dakwah. Hai, malam nyoe ngon beureukat na maulud, tanyoe bandum malam nyoe tadeungoe sama-sama na ureuëng baca seula. Bunoe tadong mak meutuwah sama-sama. Mak, meuseulaweuet keu Nabi geuyue peugeutham. Soe yue, mak? Soe yue? Kon Nabi mak nyang yue. Kon malaikat nyang yue. Kon ulama nyang yue. Kon gurée nyang yue. Kon teungku nyang yue. Tapi meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad mutlak peurintah Allah. Pajan neuyue lé Allah meutuléh mak lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông dayah Leubu hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mak geuyue peugeutham. Meuseulaweuet geuyue peugeutham. Geuyue, teuma meunyoe teukeudi malam nyoe hana dakwah, teukeudi malam nyoe hana molod, droe di rumoh mak mantong na meuseulaweuet. Mantong na meuseulaweuet. Pajan mak neumeuseulaweuet? Lam seubayang, lam seubayang mak wajéb, lam seubayang rukon. Hana tabaca seulaweuet lam seubayang, han sah seubayang. I luwa seubayang mak na neumeuseulaweuet. Pat takeuneuk cok lé uroe nyoe lakée meuáh piôh-piôh. Ureuëng meuseulaweuet uroe nyoe mak meunyoe na lam meunasah sagai tinggai teuk. I rumoh uroe nyoe hana lé meuseulaweuet mak. Ulôn daerah dayah Leubu inoe. Beda ngon ureuëng dayah Leubu jameun. Meunyoe ureuëng dayah Leubu jameun kon kuliah peugah mak, lôn tuan kôb teuingat lôn. Abusyik-abusyik tanyoe jameun, mayeuek-mayeuek tanyoe jameun nyang na i dayah Leubu yoh goh na droe neudom. Oh, po ya Allah, ureuëng jameun kon kuliah peugah mak, beutôi-beutôi ureuëng peuudeb syiar agama. Rata rumoh tadeungoe seulaweuet, rata rumoh tadeungoe ureuëng beuet. Jameun. Abusyik-abusyik tanyoe jameun mak lakée meuáh. Meunan tuazan di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubeudôh ureuëng syik tanyoe jameun mak lakée meuáh. Abusyik tanyoe jameun geucok keupiah, geucok ija krông u meunasah geujak. Abusyik jameun. Abusyik uroe nyoe lakée meuáh, tuazan di meunasah, bak keudè kupi geutanyoe. Tuazan di meunasah, lam neuheun geulok-lok, lagée seolah-olah panggilan geuhnyan keudeh u neuheun, lagée seolah-olah panggilan geuhnyan keudeh bak keudè kupi. Sehingga uroe nyoe lakée meuáh, kadang ladôm bék tapeugah seubayang leuhô, bék tapeugah seubayang asa, teungoh meugreb, teungoh na ureuëng bak keudè kupi. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyoe abusyik jameun kon kuliah peugah mak lakée meuáh. Geujak u meunasah mak lheueh seubayang meugreb, bagah-bagah lheueh seubayang meugreb, lheueh baca doa woe u rumoh. Trok u rumoh mak geuduek siat, nyoe lagée manoe geuduek. Nyoe kursi nyoe tujuan jih untuk peue lé? Ha? Keu hiasan panggong peue untuk duek? Kan bék salah tingkah lôn ngon teuk. Duek-duek mak. Tuan lakée meuáh nyoe lôn boh contoh abusyik tanyoe jameun. Lôn ci tré duek sigoe kiban. Oh, mangat kau duek. Ha? Lagée taduek lam seperti pati setar nyoe. Aneuk talôn duek meunoe mak, ka bacut taho lagée meuntroe Malik Mahmud keudeh hidok. Awaknyan meurumpah kursi gohlom teuntée meurumpok. Ilong tiep malam meurumpok kursi. Ladôm panitia na ikheun teungku na rencana puwoe kursi, neupuwoe kursi ju keudroe. Nyoe malam nyoe mak sayang paih taduek ju meunoe kan jih. Tuan lakée meuáh mak siat. Abusyik tanyoe jameun geuduek mak geuwoe u rumoh, trok geuwoe u rumoh geuduek, geucok saboh buku. Peue teuma buku mak neucok buku Sirah Nabawiyah atau bahasa laén mangat-mangat teuingat buku Hikayat Nabi. Abusyik tanyoe jameun geucok mak geubuka geubaca. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai, neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah, saboh jariah, limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, tuan Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. Ureueng jameun. Tajak lam rumoh mak meutuah lakèe meu'ah, rata rumoh mantong tadeungoe su ureueng jameun. Tajak rumoh blah deh, tadeungoe su rumoh blah deh. Kadang ladôm lakèe meu'ah, na mayeuek-mayeuek jameun, na abusyik-abusyik jameun mak meutuah, na tuco sidroe dua. Neupeurunoe tuco mak lheueh meugreb, neupeuduek tuco, neukheun bak tuco, "Tuco, duek inoe tuco baca." Sehingga mantong tadeungoe su mak jameun rata rumoh. Alèh ateueh barèh, a ba ciko barèh, bu, a bu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba ateueh barèh, ba, ba yue barèh, bi, ba ciko barèh, bu, ta ateueh barèh, ta, ba, bi, bu, ta. Mantong tadeungoe su ureueng baca Quran mak. Uroe nyoe lakèe meu'ah mak, teutajak bak rumoh ureueng dayah Leubu uroe nyoe weueh mak meutuah. Kadang ladôm teungoh meugreb teungoh tadeungoe su i rumoh. تم ہی مجھ کو بتا دے شاہ میاں، اپنی تو دل کا بتا دے شاہ میاں. Tajak rumoh blah deh laén lom su mak meutuah. Tadeungoe rumoh blah deh laén lom su. تیری میری مجھ کو Tajak lom rumoh blah deh mak meutuah lakèe meu'ah. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih teungoh meugreb teungoh hana iteugor he. I gob laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet. I gob laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana teumpat baca seula. Tajak lom rumoh blah deh, keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh mayeuek. I mayeuek meutuwah nyan, igoe ka lagèe tiang gon. Siblah rot timu, siblah rot barôh tinggai igoe. I gobnyan pih hana geuteugor rhem teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tateb janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa baten mengharap abang dampingi. Curé! Curé! Geutawök lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana teumpat geubaca seula. Padahai mak meuseulaweuet keu Nabi neuyue mak lé Allah. Padahai meuseulaweuet keu Nabi neuyue lé Allah. Ureueng jameun di gampông dayah Leubu nyoe mak tuan lakèe meu'ah. Ureueng jameun. Kôb ingat lôn. Lheueh droe geuh geubaca seulaweuet. Lheueh droe geuh geubaca kalimah thaibah. Nyan trok bak aneuk cucoe mak geupeudeungoe kalimah thaibah. Ureueng jameun. Lakèe meu'ah ureueng jameun mak i gampông dayah Leubu nyoe mantong meunan lahé sinyak mantong geupeudeungoe kalimah thaibah. Mak, ureueng jameun i dayah Leubu meunan lahé sinyak mantong geupeudeungoe kalimah thaibah. Mantong na meu-eu peudeungoe azan. Idon uroe nyoe mak tuan lakèe meu'ah lahé aneuk mak mantong na meu-eu azan. Oh, lahé sinyak mantong na meu-eu azan. Alhamdulillah, meunyoe mantong na. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat. Tayue. Beuet neujak bèk neujak pé cuma lé. Koyok neutipèk bèk neureubôh neujieb. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Soe tukang azan? Ku imum. Ah, lôn pike ku imum. Ai, kan han geutem, ku imum insya Allah geutem. Ya kan? Beutôi teukeudi tayue bak teungku imum, beutôi contoh lahé rumoh sinyak blah nan. Beudôh po rumoh blah nan jak bak teungku imum, "Teungku. Teungku neubeudôh siat teungku neujak u rumoh. Alhamdulillah teungku lôn ka trok jamé u rumoh teungku. Lôn ka trok sidroe jamé teungku, lôn ka lahé sinyak lôn agam teungku hai, oh cukôp hi lôn. Boh-boh idong lagèe seulok tuan lôn teuman that ngon lôn." Neubeudôh siat teungku neujak neuazan. Geubeudôh lé teungku imum geujak geuazan. Lakèe meu'ah. Meunan trok keudeh mak meutuwah, meunan geuazan lé teungku imum, gohlom trok bak hayya 'alas shalah ka lahé rumoh blah deh. Seuleubeuet teungku imum dari ideh plueng keudeh, dari ideh plueng keudeh, seuleubeuet kan keunong reumaté bak geuplueng-plueng. Kon han geutem, geutem, ya kan? Ka hana teungku imum lakèe meu'ah, hai mak. Di gampông nyoe teungku imum teuka baca Samadiyah, geutem jak puhan. Geutem jak puhan. Geutem. Na neujok seudeukah? Na neujok seudeukah? Na, alhamdulillah. Tapi seudeukah mantong lagèe sot, ka nyoe. Seudeukah mantong lagèe jameun, ka nyoe. Sigoe Samadiyah teutap, meunyoe kon 10 ribèe, 20 ribèe, 20 ribèe, 10 ribèe. Nyang ék, maté ma hana ék. Dua lakèe meu'ah, kon lé peugah nyoe jih. Ladôm Teungku Imum meukuboh-kuboh ya bah bak geubaca Samadiyah. Geuduek lé Teungku Imum geubaca Samadiyah, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Rab 1000 goe geubaca la ilaha illallah. Meunan geuwoe Teungku Imum lakèe meu'ah mak, ka nyoe lé. Beudôh tanyoe peurumoh kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, makasih Teungku Imum. Ka lheueh jak baca doa keu almarhum ayah lôn, Teungku Imum." Nampak Teungku Imum na bacut, bèk neukheun sapeue Teungku Imum. Neucok Teungku Imum di Teungku Imum geuraba ngon geuteuga, geuraju mak meutuwah, geu-eu, geupike teubai, geurahôb di Teungku Imum. Oh, po ya Allah, bah geu-eu na amplop. Meunan geu-eu amplop, ya Allah, kon keudiak peugah mak meutuwah. Watèe geu-eu lé Teungku Imum, hanjeuet buka ngon jaroe, nyang ba ukuran di amplop meutuwah nyan. Nyan ban geulém di ureueng gampông, payah puwoe rumoh jok bak Umi. Geukheun bak Umi lé Teungku Imum, "Hai Umi, tacok parang sigoe. Lôn keuneuk buka amplop, sang hi teubai nyoe, meuri lém teubai that-that." Geucok lé Umi akan parang mak meutuwah, jak jok bak Abi. Nampak Teungku neujok neubuka, geubuka lé Teungku Imum. Watèe geubuka di lam, oh, po ya Allah, bah geu-eu 15 ribèe mak meutuwah hana ék-ék. 15 ribèe lagèe nyan geulém, meunyoe kèe Teungku Imum bagah-bagah kupeugisau rumoh, kuyak kheun bak ureueng po rumoh, "Ni alih asèe jak lé keudéh." Nyoe hai ladôm kon keudak peugah, cukôp hék Teungku Imum mak meutuwah. Watèe maté yah teuh, maté aneuk teuh mak meutuwah, Teungku Imum nyang teumanoe. Tapi padub na taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Lôn keuneuk peugah bak droe putra saat nyoe mak, seunantiasa ureueng jameun meunan lahé sinyak geupeudeungoe, lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong geuyue tukang azan mak lakoe teuh. Tapi neu-eu lakoe cit. Neu-eu ateueh wajah lakoe neuh cit. Ha. Meunyoe teukeudi lakoe watèe neu-eu hi lagèe hi moto giléng, teukeudi lakoe neuh mak meutuwah lakèe meu'ah, ék kiu geumeujampu ngon ék punyueng, nyan bèk neupaksa. Kana jih ladôm ureueng agam lakèe meu'ah, ék kiu meujampu ngon ék punyueng. Jangankan u meunasah, oh, jangankan u meunasah bak jamaah uroe biasa, uroe Jumat hana deuh i meuseujid. Nyan meunyoe model meunan lakoe neuh, bèk that neupaksa. Kutakot meunyoe neupaksa meuramah sinyak. Abu na keujadian mak. Meunan lahé sinyak geukheun bak lakoe, "Bang, sinyak ka lahé bang. Cok bang azan." Geubeudôh lakoe geutamong lam kama mak. Watèe geutamong lam kama, geukalon lam kama, mak tuan na inan, mak droe geuh na inan, ma blin na inan, peurumoh geuh pih na inan. Cok teuh sinyak malèe-malèe geuh kiban cara nyoe, bèk ilèe keuneuk peugah azan, meuseubayang hana geuteu'oh. Geucok teuh sinyak meutuwah meuga-azan teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. I mak tuan kôb seunang até geuh. Peue geukheun i mak tuan, "Oh po ya Allah, meulintèe lôn. Jeuet igoe azan, lagèe sang na i Samalanga 13 thôn." I peurumoh pih cukôp bahagia, "Oh po ya Allah," sambil igusuk dada ikheun lé peurumoh, "Oh po ya Allah, linto lôn. Barokon hantom lôn deungoe rupa jih jeuet geulagoe geuazan, lagèe-lagèe sang na tinggai Kuta Krueng meudua blaih thôn. Rupa jih hana habéh geudeungoe lom." Geutarek lakoe geuh, "Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar." Ka meuramah. Sang kira aneuk manyak jih peugah haba, ikheun hai gawat that cara azan lagoe nyan. Meunyoe teukeudi na lakoe model lagèe meunan mak meutuwah, laju bagah-bagah neuyue geusé u binéh. Neuyue jak keudéh lam WC lé siat, neukheun bak lakoe neuh, "Bang, geusé droeneuh bang. Cok sinyak, azan lé tanyoe ureueng inong. Jeuet ta-azan lé tanyoe ureueng inong. Mak, jeuet ta-azan lé tanyoe ureueng inong." Jeuet, soe peugah han? Teungku dah peugah han. Jeuet hana masalah mak, silahkan na-azan hana peue. Nyang bèk na-azan, i meunasah. Bèk idong singoh neu-eu bileue hana trok meunasah jak droeneuh. Neucok mic, neupudét, neupéh-péh mic bidon. Dang droe di dalam meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ibeudôh aneuk muda gampông Leubue, peue kheun, gampông dayah Leubue, ibeudôh aneuk muda meusigoe ngon meunasah itot nyoe. Hai, na nyang hanjeuet mak meutuwah, watèe saat lahé sinyak ipat lam kama hana masalah. Neupeudeungoe azan mak meutuwah. Le tapeudeungoe azan ureueng jameun lakèe meu'ah. Meunan rayeuk sinyak bacut mak. Neucok aneuk lam ayôn, neupasoe lam ayôn. Deungon kalimah thaibah, neupeudeungoe lam kalimah thaibah ureueng jameun. Watèe saat geucok aneuk lam ayôn geutik geupeugah, "La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Taudép neuk ngon cahya Nabi, Tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Han ék takeuneuk deungon babah. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma jameun. Ma uroe nyoe ma tom. Bebe noe brok ulée ka jeuet keu ma aneuk miet. Gohlom na aneuk miet, barô na lakoe, ngon lakoe mantong ka na peue teuh. Ata uroe nyoe na manyak ubé binoe, kan teupeu keudroe putai peugah bak mak, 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 wen, wen, mak, wen, wen. Ubé noe brok ulée ka lakée meukawen, tena sinyak ka payah klik. Uroe nyoe ma, uroe nyoe lakée meu'ah mak, watée geucok aneuk lam ayôn, lagée geutiek aneuk batée lam mon. Geutiek aneuk lam ayôn lagée geutiek tima lam mon. Eh, laju. Pé laju, pé laju, pé laju. Bèk lé ka ngieng keunoe, ka pé laju, ka pé laju, ka pé laju. Iturot that keu ayah keuh. Watée ka hai tem éh sinyak ka iturot keu ayah. Ka siakai geuh nyan iturot. Lheueh ka keu ayah hai. Pé laju, pé laju, pé laju. Cok lé mak uroe nyoe lakée meu'ah. Lé mayeuek-mayeuek uroe nyoe. Geucok. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana Bang Dolah yang mirip dengan hantu. Ke mana hendak aku cari? Blah deh laén lom rumoh. Blah deh laén lom model geupeudeungoe bak aneuk. Kadang ladôm lakée meu'ah mak meutuwah. Hak hana jeuet geukheun keudroe, geupeudeungoe bak HP. Atau uroe nyoe trok bak MP3 nyan bak ayôn na mak meutuwah. Geupeudeungoe bak aneuk lam ayôn. Meubèk-meubèk tatoh ék lam paya atau lam krueng, pulam nyan ék cirét meuganggu ureueng laén. Nyan tapeudeungoe bak aneuk, peugah teuh rayeuk sinyak salah sinyak. Nyan tapeudeungoe bak aneuk rayeuk sinyak mak nyang na carông ya phai bak babah, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Alèh seupôt boh, wallahu alam, tanyong bak awaknyan. Pakon nyan ya phai, kareuna manyak ikon lam ayôn ideungoe atra nyan. Putai deungoe lam ayôn. Boh até gadôh. Hé kalon seutôt. Ngon kalon. Nyoe tho takeuneuk peusalah, tapeusalah awak nyoe. Hana salah awak nyoe, hana salah awak nyoe. Tho sisalah ma ngon yah i rumoh. Pakon manyak uroe nyoe carông ya atra meunoe? Pakon manyak uroe nyoe carông itu meunan? Kareuna ma ngon yah i rumoh ureueng teumeunan. Eh, na deuh. Lakée meu'ah ayah, pakon manyak uroe nyoe, boh ya Allah, kon keudiak peugah, manyak uroe nyoe ka keuneuk keudon. Model ma uroe nyoe ma tom meugeup lalée sinyak ngon HP. Ya kan? Lalée sinyak uroe nyoe, mak i rumoh watée geupeulalée adék ngon peue deh? Ngon HP kan ya? Geupeujok HP. Ladôm, na ma ladôm uroe nyoe lakée meu'ah. Nyan si khusus na HP keu aneuk beliau saboh. Bèk ganggu-ganggu mamak. Adek, jangan ganggu-ganggu mamak ya. Apalagi kalau mamak lagi live di TikTok. Jangan ganggu mamak. Na ma uroe nyoe ya habéh kuteumikir, umu ka Allah Rabbi hanjeuet teuingat. Umu ngereng keutapui bacut tahu. Na aneuk ka tujoh boh, meulintée geuh na ka meudua boh. Mantong pungo ikeue TikTok ma uroe nyoe, ma dayah Leubu nyoe, ka kuliah peugah. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Mantong bagian leukak-leukak bak HP, upo ya Allah, na dom lakée meu'ah. Watée ikeue lakée HP lé aneuk peue keuneuk, anak, sana, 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 kamar, kamar, kamar. Itu ada HP sendiri, ambil HP sendiri. Sehingga na manyak uroe nyoe mak lakée meu'ah. Ubé binoe brok ulée mak, rayeuk jih ngon HP mak meutuwah. Lalée jih ngon HP mak. Nyang hireuen uroe nyoe lalée aneuk miet ngon HP mak lakée meu'ah. Aneuk manyak uroe nyoe ubé binoe brok ulée, laloe ngon HP, filem di jinoe, filem geupeunonton bak aneuk miet, filem Upin Ipin. Nyoe ni. Nyoe ni. Bak adék geupeunonton lé mak putra filem Upin I. Hai, dari jameun ka neunonton filem Upin Ipin nyan, lakée meu'ah. Dari jameun ka neupeunonton filem Upin Ipin nyan ka aneuk-aneuk. Ma ngon yah inan turi. Eh, ma yah ngon Upin Ipin nyan na neuturi. Dari jameun ka tanonton filem Upin Ipin nyan, sampoe uroe nyoe hana taturi, toh ma, toh yah, hantom pernah ilôn. Kadang si aneuk bajeueng nyan. Keupeue tapeuleumah bak aneuk hana peureulée? Pakon han mak meutuwah lakée meu'ah, peuleumah bak aneuk nyang gét-gét, sehingga aneuk geutanyoe jeuet mak meutuwah. Aneuk manyak nyoe ibarat jih keureutah putéh mak. Tatuléh hitam han jeuet keu mirah. Lagée bunoe neueu mak meutuwah, alhamdulillah. Aneuk manyak sinoe dumpu jeuet dih. Quran jeuet dih. Lagu pih jeuet dih. Ya kan? Alhamdulillah, lagée bunoe lôn tuan tre jeuet dih meutuwah. Aneuk-aneuk meusunah. Maka tapeudeungoe bak aneuk, kan jeuet tapeudeungoe mak lakée meu'ah, tapeuleueh, meusti takeuneuk peuleumah non HP. Tapeunonton bak aneuk teuh. Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah. Kan jeuet mak. Tapeudeungoe bak aneuk nyang gét-gét. Maka rayeuk si nyak mak meutuwah lakée meu'ah, singoh aneuk nyoe akan terbiasa dengan nyang gét-gét. Maka dengan berkat malam nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, terbiasa kembali dan terdengar kembali akan bacaan selawat kepada Nabi Muhammad. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, sebagaimana tanyoe ka tateupeue malam nyoe, peurayeuk uroe lahé Nabi lagée bunoe rupa, ternyata terkandung syiar Islam yang luar biasa. Yang pertama, ngon beureukat na maulid, ngon beureukat na dakwah, terjalin kembali silaturahmi, ngon beureukat na dakwah, ngon beureukat na maulid, alhamdulillah terdengar kembali bacaan selawat kepada na. Nyoe atra lagée meunoe mak, nyoe atra lagée meunoe ayah, akan sabe-sabe na bak geutanyoe, akan sabe-sabe ék tapeugét lé geutanyoe, bila mana bak geutanyoe manusia na ileue. Tho-tho ileue. Hai lé mak nyoe. Keupeue cit bagaih that ingat keu ileue? Lôn keuneuk peugah ileumé mak. Peunteng that beuna ileumé mak. Meunyoe peureulée beuseulamat udeb neuh donya akhirat. Meunyoe peureulée beumakmu udeb neuh donya akhirat. Meunyoe peureulée beubahagia udeb donya dan akhirat. Jawaban jih mak meutuwah hana laén melainkan ileumé agama. Nyoe mak punca haba ulôn tuan malam nyoe. Lôn keuneuk bi thée bak droeneuh ureuëng gampông Dayah Leubue. Meunyoe peureulée beuseulamat udeb, meunyoe peureulée beuaman udeb, meunyoe peureulée beubahagia udeb donya dan akhirat, jawaban jih hana laén melainkan mita ileumé agama. Mak, neubeudôh mak, meunyoe na majeulis taklim di meunasah, neujak mak. Mak, nyoe uroe nyoe mak donya maken takalon ngon ulée mata mak seumaken toe laju-laju deungon kiamat. Tanda kiamat mak macam rupa macam bagoe ka lheueh neupeuleumah lé Allah. Mak, meunyoe dubnoe ka tanda kiamat neupeuleumah lé Allah, gohlom teusadar akan jiwa tanyoe manusia, bagaimana kelak nanti kita di hadapan Allah. Uroe nyoe mak mantong jeuet taelak, uroe nyoe ayah mantong jeuet bersilat lidah, uroe nyoe mantong jeuet tapeugah peue nyang hawa. Tapi singoh manakala trok saboh uroe, manakala singoh trok saboh masa, di mana neupeugah lé Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Peue teuma neupeugah lé Allah, singoh keutika trok saboh masa, keutika trok saboh uroe, di mana bak uroe nyan mak meutuwah, babah geutanyoe uroe nyoe nyang jeuet tapeugah haba, babah uroe nyoe nyang jeuet taseumulet, babah uroe nyoe nyang jeuet tameuelak. Singoh neugunci lé Allah Subhanahu wa Taala nyang akan ék saksi jaroe deungon gaki geutanyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Maka sigohlom tarasakan yang namanya kematian. Tidak ada manusia yang tidak punya mati. Tidak ada manusia yang tidak akan merasakan kematian. Bandum tanyoe mak akan tarasakan kematian. Maka sigohlom tanyoe tarasakan kematian, sigohlom tanyoe tawoe bak Allah, maka mari mak ayah ya ulôn tuan peumulia, perbanyakkan amal kebajikan tanyoe supaya tanyoe seulamat donya dan akhirat, supaya singoh tanyoe neupeuteumpat lé Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Mak, uroe nyoe mak donya neukalon ngon ulée mata. Nyoe prang donya keulhée mak karab dimulai. Prang donya keulhée mak karab iteuga lonceng. Jangan sampai geutanyoe uroe nyoe donya mantong lam keuadaan hana meuho tudong barô. Nyang ka kira-kira barokon ka treb that lam maksiet. Aduen, nyang ka barokon treb that lam buet zalim, barokon tanyoe ka treb that lam buet desya. Maka malam nyoe, melalui mimbar dakwah nyoe mak, melalui dakwah malam nyoe ayah, senantiasa gisa basot, tubu, tubu ilallah, taubat kepada Allah. Taubat kepada Allah meunyoe meunan desya tanyoe deungon Allah. Taubat lakée amphon bak manusia bila mana tanyoe meudesya deungon manusia. Malam nyoe mak lôn tuan keuneuk bi thée bak droeneuh nyang beugét that neujaga, bék sampai tanyoe meudesya ngon manusia. Peulom dua uroe teuk lakée meu'ah, bak buleuen 11, bak tanggai 27, nyoe mak meutuwah akan teujadi saboh uroe nyang geupeunan deungon uroe pilkada. Maka bék ngon gara-gara pilkada nyan tanyoe mak meutuwah tameukoh-koh hubungan silaturahmi, tabeungéh-beungéh, tameucre-bre mak meutuwah, ayah ya ulôn tuan peumulia. Lôn tuan lakée meu'ah, nyang droeneuh aduen, nyang droeneuh abang lôn ka jeuet keu tim ses, droeneuh nyang ka jeuet keu tim ses, bék ngon gara-gara tim ses nyan neupike droeneuh akan udeb seulama-lama. Singoh tanyoe akan tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang ladôm uroe nyoe lakée meu'ah. Barô éh tingkat jeuet keu tim ses. Barô éh tingkat jeuet keu tim ses, barô na moto Avanza brok saboh, u sagoe nyoe, u sagoe jéh, peugah populan hana paih, peugah populan hana paih. Hai, jahra meutuwah hai, inoe donya jeuet neuelak, inoe donya jeuet neupeugah peue hawa. Tapi singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe hana pat tagét. Hana pat taelak mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Maka lôn wasiet bak droeneuh, bék ngon gara-gara nyan mak meutuwah. Bék ngon gara-gara laén warna pilehan. Bék ngon gara-gara laén warna bajée. Bék ngon gara-gara laén warna pilehan geutanyoe. Gara-gara laén gubernur nyang tanyoe piléh. Gara-gara laén bupati nyang tanyoe piléh. Tanyoe tameucre bre. Tabeungéh-beungéh. Hai, neubeungéh-beungéh ngon saboh gampông. Gara-gara piléh gubernur, neubeungéh-beungéh saboh gampông. Gara-gara piléh bupati, teukeudi sakét neuh mak meutuwah, teukeudi meuninggai neuh, nyang trok phon mak meutuwah kon ureuëng nyang neupeuteun nyan. Oke, maaf. Nyang trok phon watée sakét neuh, kon awak nyang neupeuteun nyan. Itanyoe meukuboh-kuboh ya bah bak takumpanye keu awak nyan. Hana meuteupeu-teupeu bak tapeuteun tang-tang lagée tapeuteun agama keudeh. Oh, po ya Allah, uroe nyoe bak peuteun gubernur, bak peuteun bupati, lagée geupeuteun prang fisabilillah. Na takbi lom, Allahu Akbar. Ni alias he jak lé keudeh. Nyoe luwa lakée meu'ah mak, pakon lôn peugah lagée meunan. Karena uroe nyoe le mak, daerah kamoe na oknum lakée meu'ah. Daerah kamoe na oknum uroe nyoe. Oknum dari pihak hana tateupeue pihak, uroe nyoe ka ijeuet peugah. Peue treuk peugah? Uroe nyoe pilkada kali nyoe beutôi-beutôi meusti tamuprang. Meusti tameutak-tak. Ideh daerah kamoe ka ipeuteubiet fatwa lagée meunoe mak meutuwah. Kali nyoe meusti tamuprang, meusti tameutak-tak. Keuneuk tanyong bak droen uroe nyoe. Hai, nyang tamuprang nyan, nyang tameutak-tak nyan, ngon tho? Ngon aneuëk bansa, ngon ureuëng gampông. Maka bila mana tanyoe tabeungéh-beungéh mak meutuwah, gara-gara pilkada, gara-gara piléh bupati, gara-gara piléh gubernur, maka cukup bangai IQ geutanyoe meujampu deungon ék punyueng. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, lôn saran bak droeneuh, bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameucre-cre bre, tanyoe tabeungéh-beungéh. Karena singoh watée maté neuh, watée sakét neuh mak meutuwah, nyang trok phon teutap ureuëng sampéng rumoh, nyang trok phon teutap ureuëng gampông mak meutuwah. Awak nyan lheueh neupeuteun lheueh neuh. Meunan teuh meunang singoh meuteumpat ta gampông dayah Ulim nyoe. Meuteumpat ta lé gampông dayah Leubue nyoe lakée meu'ah. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia, berpolitik, berpolitiklah secara rohani. Berpolitik, berpolitiklah secara geutanyoe nyang tapakai mental, nyang mental nyang beugét mak meutuwah. Ayah ya ulôn tuan peumulia. Maka oleh sebab karena demikian, dengan berkat peurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe mak, alhamdulillah tercapai sebagaimana yang kita inginkan. Maka ulang sigoe teuk lôn keuneuk bri thée bak droeneuh, meunyoe peureulée beuseulamat udeb, beuseunang di udeb donya dan akhirat. Meunyoe peureulée beubahagia udeb donya dan akhirat, jawaban jih mak hana laén melainkan mita iéleumé agama. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, neujak jidum ho, neuduek jidum pat. Ingat keu uroe pagée, ingat keu uroe akhirat. Mak, meunyoe peureulée beuseulamat neuh, meunyoe peureulée beubahagia neuh, hai, nyang tanyoe harapkan putra mak, sinoe donya tanyoe meuharap beubahagia, tameuharap singoh di akhirat juga bahagia. Pertemuan tanyoe sinoe donya juga tanyoe taharapkan pertemuan tanyoe kelak singoh dalam syurga Allah. Artinya tanyoe nyang uroe nyoe tameuudeb di donya semata-mata tanyoe tapeureulée keu syurga. Mak, mak, nyoe teugohlom lôn woe, mak. Na lôn keuneuk bri oleh-oleh keu droeneuh bacut jeuet, mak. Malam nyoe, mak, lôn keuneuk pakat tamong droeneuh tamong syeuruga, mak. Mak, nyoe malam nyoe nyang trok droeneuh malam nyoe nyang neuduek mantong kareuna Allah. Nyoe malam nyoe droeneuh, mak, lôn keuneuk pakat tamong syeuruga. Dan insya Allah, mak, dengan berkat baginda Rasulullah, droeneuh akan tamong syeuruga Allah. Neutem tamong, mak? Neutem tamong, mak? Nyoe malam nyoe lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, mak. Lôn khusos droeneuh ureueng inong sagai lôn pakat. Ureueng agam hana lôn pakat lôn. Ureueng agam ho nyang geulôb-geulôb, na rencana geutamong syeuruga, tamong laju lam syeuruga, hana geutamong lam syeuruga, tamong lam neuraka, mak. Lôn malam nyoe, mak, sayang lôn keu droeneuh ureueng inong. Lôn malam nyoe, mak, lôn keuneuk pakat droeneuh ureueng inong tamong syeuruga. Neutem tamong, mak, lam syeuruga Allah? Meunyoe neutem, mak meutuwah, inti daripada haba ulôn tuan, nyang peurtama beuna iéleumé, nyang keudua, mak meutuwah, droeneuh ureueng inong beuneutem ibadat. Peue treuk ibadat, Teungku, nyang meustinya tanyoe peubuet? Peue treuk ibadat nyang meustinya kamoe peubuet? Droeneuh ureueng inong, mak meutuwah, mangat jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa neuh. Nyang peurtama, mak, beuneutem peubuet ibadah. Peuet boh mantong ibadah neutem peubuet, mak meutuwah, jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh. Neukeuneuk tamong rot pintoe sa, silahkan tamong. Neukeuneuk tamong rot pintoe dua, silahkan tamong. Neukeuneuk tamong rot pintoe lapan, juga silahkan tamong. Peue treuk, Teungku, ibadat nyan, mak? Ibadat nyan, mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Sigohlom lôn tuan peugah, mak, peuet boh ibadat nyoe. Sigohlom lôn tuan peugah, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, mak. Lheueh lôn peugah satu, kira-kira ék neutem amalkan? Oh, kira-kira ék neutem peubuet? Neutem. Peue treuk, Teungku, peuet boh ibadat nyan? Nyang peurtama, mak, mangat jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa neuh. Peue treuk, Teungku, peuet boh ibadat nyan? Nyang peurtama, seunantiasa neujaga seumayang siuroe simalam limong boh watée. Peue treuk, Teungku, nyang peurtama? Jaga seumayang siuroe simalam limong boh watée. Na neujaga, mak? Mak, na neujaga? Oh, kon jaga-jaga mantong, geuyue peubuet. Na neupeubuet? Na neuseumbahyang? Nyang teuôt-teuôt na, oh, nyang teuôt-teuôt na. Idon ureueng inong nyang teuôt-teuôt na, tanyoe lôn keuneuk tanyong, rukon 13 padum boh? Rukon 13 padum boh? Rukon seumbahyang 13 boh. Nyang peurtama ka wujud. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubi rukon tabaca, peuet Fatihah, limong rukuk nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek. Na teuingat na? Oh, na teuingat na? Idon ureueng inong mak, senantiasa yang pertama sekali neujaga sembahyang. Kiban cara tasembahyang? Didasarkan ilmu agama. Meunyoe droeneuh na neusembahyang mak meutuwah, droeneuh insya Allah akan seulamat, jeuet neutamong syeuruga Allah. Nyang peurtama beuna seubayang. Mak, nyang peunteng droeneuh. Oh, nyang peunteng droeneuh beuna seubayang. Keu soal lakoe hana geuseubayang, nyan hana urosan droeneuh. Oh, keu soal lakoe hana geuseubayang, hana urosan droeneuh. Keupeue neubli ateueh lôn beungèh neuh? Hana urosan tanyoe ureueng inong. Heh, nggak ada urusan lo. Ureueng agam hana geuseubayang nyan hana urosan droeneuh. Teuma neukheun lé ureueng droen, "Hai Teungku, memang hana urosan kamoe Teungku, tapi kamoe sayang hai Teungku keu lakoe kamoe. I kamoe hawa meu Teungku, lam donya beusapat ngon lakoe, i akhirat singoh pih beumeusapat. I lôn hawa lôn Teungku kan, i donya beuseunang, i akhirat pih beuseunang, lôn beusapat ngon lakoe lôn lam syeuruga." Oh, meunyoe peureulèe beusapat ngon lakoe lam syeuruga, pakat lakoe mak beugèt-gèt. Pakat lakoe beugèt-gèt mak. Kiban cara tapakat lakoe beugèt-gèt? Ngon lakoe mak bèk neupakèk keukerasan. Nyoe lôn tu mak lakèe meu'ah nyoe ka lagèe ureueng Trans Air kreueh kah? Mulai tanggai 13 buleuen 9 sampai malam nyoe meusimalam hana lôn pri lom mak meutuwah. Nyoe tuha lakèe meu'ah sang lagèe malam nyoe nahi nyoe keuneuk gadôh-gadôh tu tok malam nyoe. Oke, karena ka hék ka leulah mak meutuwah. Meureuka hana gadôh tu nyoe lakèe meu'ah. Mak, keu droeneuh peureulèe lakoe neuh beugeuseubayang, cara jih mudah. Kiban cara Teungku? Pakat lakoe mak seucara gèt-gèt. Ngon lakoe bèk neupakèk keukerasan. Mak, ngon lakoe bèk neupakèk keukerasan. Pakon? Lakoe ureueng kreueh. Bèk idon ngon lakoe neuadu keukerasan, bèk neuadu kreueh. Karena pakon? Ureueng agam identik dengan kreueh. Bèk watèe beungèh ngon lakoe, cok glah phok. Saboh glah neuphok idroeneuh, beungèh lakoe geuphok rak. Bèk watèe beungèh ngon lakoe lakèe meu'ah, jak sipak pintoe rumoh. Hai, pintoe rumoh neusipak idroeneuh, beungèh lakoe geucok kèh rumoh geutot. Maka meunyoe teukeudi beungèh ngon lakoe mak kiban cara, pakèk leumah leumbut. Nyan, kawen jeuet awai droeneuh, nikah jeuet awai droeneuh, peungalaman leubeh sigam nyoe. Tuha lakèe meu'ah. Oh, teukeudi mak tuha lakèe meu'ah nyoe cara pakat lakoe, pakèk leumah leumbut. Apalagi mak beudidasarkan kalimat-kalimat yang romantis. Teupakat lakoe teubeuna lah kalimat-kalimat sayang. My lovely, my honey, my wife, my suamiku. Kan jeuet mak? Kan jeuet. Meusicontoh mak lakèe meu'ah, su azan di meunasah, su azan suboh. As-salatu khairum minan naum. Cara peugoe lakoe kiban mak? Neugusok bak tapak aki geuh. Neugusok bak tapak aki lakoe sambil neupruh bak punyueng neukheun, "Bang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang." Hai Teungku ka hék tagusok bak tapak aki hana jaga, neupeuék bacut teuk. Neugusok mak bak boh peutéh geuh. "Sayang, bangun sayang, udah subuh sayang." Ka hék tagusok Teungku hana sijaga geuh, neupeuék bacut teuk. Neugusok mak bak boh paha geuh. "Sayang, bangun sayang, udah subuh sayang." Ka hék si tapeuék Teungku hana si geubeudôh pagi, meunyoe ka lheueh hék neupeuék trok ka keunan, bèk lé neupeuék. Ka jeuet dah inan, takot tu meunyoe neupeuék lom kon jaga gobnyan, teujaga peulaén paki. Tayok lam masalah, ka jeuet dah inan. Beudôh droeneuh mak jak u mon. Lheueh neutueng ie seubayang, lheueh neutueng ie seubayang mak neuduek ikeue lakoe. Lheueh neutueng ie seubayang, lheueh neuseubayang neuduek ikeue lakoe. Beutimang ngon ulèe lakoe neuh. Bèk neugeuduek ulèe lakoe. Neuduek beutimang ngon ulèe lakoe neuh. Meusicontoh nyoe ulèe lakoe droeneuh. Contoh nyoe, nyoe boh u. Meunyoe contoh lôn peugah nyoe meusi ulèe lakoe droeneuh. Neuduek beutimang mak ikeue lakoe. Neubaca mak, putra tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Brat teukeujot ureueng agam. Geukheun lakoe, "Hai, tom tinggai tabaca Yasin." Neuseuôt, "Hai bang, ilôn bunoe ka hék lôn peugoe neuh, hana jaga neuh, lôn pike ka meuninggai neuh. Lôn baca Yasin." Sudah geukheun lé ureueng agam, "Oh po ya Allah, dara barô lôn, peurumoh lôn, cukup göt akai gata. Biet meunyoe seandai jih lôn meuninggai, tatem baca Yasin bak ulèe éh lôn. Memang kôb seutia gata, hana lôn rumpok ureueng inong lagèe gata. Oh po ya Allah, kôb seunang lôn na peurumoh lagèe gata. Oh po ya Allah, biet-biet seunang lôn han kumeukawen dua nyoe di, meunyoe lagèe nyoe tingkah laku gata, kôb bahagia lôn keu gata." Muah, geucom di lakoe. Tuboh-tuboh neuh mak romantis, karena tanyoe tapakèk deungon lemah lembut. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, meuseuti keudika lheueh si lagèe meunan useuha, hana sigoe seumayang, nyan mak hana urusan droen. Karena singoh lam blang padang mahsyar, Allah hana geujak tanyong bak droeneuh, droeneuh nan seumayang, lakoe teuh peunai seumayang nyoe hana geujak tanyong. Tapi kamoe ureueng agam han akan seulamat ngon Allah bila mana kamoe na meuseumayang, na meujak jamaah, tapi aneuk ngon peurumoh hana seumayang, meuurusan singoh di hadapan Allah. Kemudian yang kedua, putra teungku yang kedua, senantiasa lé kamoe ureueng inong mangat jeuet meutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak meuh. Yang kedua mak beuna puasa. Puasa peue teungku? Puasa pada bulan suci Ramadan. Kon puasa sunat, kon puasa Senin Kamis. Kemudian yang keulhèe mak meutuah, putra teungku yang keulhèe, senantiasa kamoe ureueng inong mangat jeuet meutamong syeuruga Allah, beuneutem jaga keuhormatan, jaga aurat, bèk mak neupeuleumah seulaén bak kon nyang mahram droen. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, meunyoe droeneuh peureulèe beuseulamat udép donya akhirat, senantiasa yang keulhèe neujaga mak aurat droeneuh. Aurat droeneuh peurintah Nabi mak neuyue tôb, kon neuyue bungkôh. Aurat droeneuh mak meusti neutôb, bèk neubungkôh. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, meunyoe lôn cerita mak nyoe panyang, keu desya peuleumah aurat nyoe panyang mak meutuah, maka sikrek mantong lôn tuan peugah, desya tapeuleumah aurat mak meutuah, sineuk mantong tapeudeuh seucara sengaja. Sineuk tapeudeuh seucara sengaja. Kiban geukheun teungku peudeuh ôk seucara sengaja? Jilbab na neusôk, aneuk jilbab hana neupakè. Meunyoe jilbab na neusôk, aneuk jilbab hana neupakè, otomatis bak teungkurak droeneuh, bak ulèe droeneuh nyoe mak meutuah, bak talak droeneuh nyoe akan deuh seuheulai rambot droen. Maka bila mana droeneuh mak meutuah na neusôk jilbab hana neupakè aneuk jilbab, otomatis akan deuh ôk droeneuh, sineuk ôk neupeudeuh seucara sengaja. Geuazeueb lé Allah 70.000 thon dalam neuraka. Nyoe barô tingkat sineuk ôk, apalagi saboh langgôi mak meutuah nyang tapeuleumah sampoe trok deuh u luwa. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ngon beureukat malam nyoe tapeuduek dakwah, kembali tubu kepada Allah, taubat keu Allah, lakèe amphon bak Allah. Nyang barokon neupeuleumah mak aurat mulai malam nyoe, ka jeuet tôb ayah meutuah, ka jeuet neutôb mak meutuah nyang ulôn tuan peumulia. Kemudian yang terakhir, nyang keupeuet, supaya droeneuh mangat jeuet neutamong syeuruga Allah. Putra teungku yang terakhir, senantiasa mak meutuah khadam lakoe sebagaimana neuyue dalam agama. Kiban teungku nyang geukheun deungon khadam, singkat cerita, malam nyoe lôn keuneuk peugah bak droeneuh, mita seunang lakoe. Meunyoe droeneuh mak meutuah neumeuudép sinoe donya, ék neupeuseunang lakoe neuh, maka Allah akan seunang keupada droen. Meunyoe droeneuh ék neupeuseunang lakoe neuh, Allah akan seunang keupada droen. Meunyoe lakoe ka seunang keu droeneuh, maka droeneuh akan meurumpok syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Bèk geutanyoe mak nyang na carông teuh, tapeurunoe droe teuh, tapeulagak droe teuh, ikeue lakoe gob mak meutuah, seudangkan ikeue lakoe droe teuh lagèe ceurapèe madeueng hi. Meunyoe lakèe meu'ah mak. Ai, nyoe neuseuôt beujujur neuh mak. Meuseu teukeudi singoh uroe lôn yue jak ilôn mak meutuah u keudè Bireuen. Atawa bèk u keudè Bireuen, u keudè Ulim, atawa u keudè Meureudu mak. Lôn yue jak droeneuh ramé-ramé u keudè Meureudu mak meutuah. Lôn bi hadiah hidén jak cok u keudè Meureudu, tapi deungon syarat neupakèk bajèe daster nyang biasa neusôk i rumoh. Neujeuet jak? Oh, neujeuet jak? Han, pakon han tajeuet? Karena gura hi teuh nyoe. Malèe teuh nyoe. Watèe neuteubiet u luwa rumoh mak lagak-lagak hi neuh. Nyoe ladôm lam keulawan malam nyoe trok bak jak dakwah, oh po ya Allah, lip kôb teubai keunoe. Ya kan? Beudak malam nyoe bak jak dakwah, oh po ya Allah, kôb teubai-teubai. Nai hana meurumpok raba beudak My Baby trok bak teupông ganji geuboh. Nyang tujuan, pokok jih tanyoe beudeuh beda lah ngon ureueng laén. Kan nyan nyan. Tujuan jih tanyoe beupandang lé ureueng agam. Beuhi beda sidroe teuh. Kadang ladôm lakèe meu'ah. Kon keu tiak peugah nyoe jih. Teuta uhi kadang ladôm lagèe moto meu-u reuloh. Tapi karena demi geukeuneuk peutampil droe geuh, maken geupeutampil, maken reuloh hi mak meutuwah. Maka oleh sebab karena demikian, lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, karena Allah, meunyoe droeneuh sayang neuh keu Nabi, bék jeuet tanyoe ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Senantiasa mak neutôb aurat, bék neupeuleumah mak meutuwah, apalagi nyang kon mahram. Kemudian neupeuseunang até lakoe, neupeubahagia até lakoe. Bék watée ikeue lakoe droeneuh mak meutuwah, lagée kon sang-sang nyan lakoe neuh. Meunyoe ikeue lakoe gob kôb dari-dari hi neuh. Meunyoe ikeue lakoe gob kôb teubai-teubai neuh beubeudak. Watée ikeue lakoe droeneuh mak meutuwah, lagée hi teurapée madeueng lagée meu'ah. Ladôm watée ngon lakoe i rumoh, meumada ngon bajée daster beukah geutik. I bajée daster beukah geutik nyan pih hana brok-brok ilée. Teusigoe-goe meukalon i kamoe ureuëng agam rot ruweueng geutik, oh po ya Allah, di bulée geutik ka lagée eumpang ngon ipo brok. Di ôk lagée ôk nini pelet. Di bée lagée bée ceurapée madeueng. Di hi lagée hi burông mak meutuwah. Pakon han sigoe-goe tapeuseunang até lakoe, watée geuwoe lakoe mak beusiab tanyoe. Arti jih tanyoe tapeuseunang até lakoe, tasôk bajée lagak-lagak ikeue lakoe, taboh beudak beuteubai-teubai, taboh minyeuk-minyeuk prét mak meutuwah, tasambot lakoe watée geuwoe, nyan cukup seunang até lakoe mak. Pula model neutem sambot lakoe, meunan trok geuwoe bak rumoh mak lakée meu'ah, geutok-tok pintoe lakoe, neusambot di droeneuh waalaikumsalam, neucok bak jaroe lakoe neuh mak meutuwah, neusalam lakoe neuh, neucom sigoe lakoe neuh bak jaroe lakoe neuh mak meutuwah, ka hana masalah tacom bak jaroe lakoe teuh. Oh lheueh tacom jaroe lakoe mak meutuwah, neupeuseunang até kaboh lakoe, neupeutamong mak lakoe lam kama. Meunyoe kadang malée neuikeue awak nyoe, takot eunteuk meunyoe ikeue awak nyoe neucom lakoe neuh, akoe ikeue lé awak nyoe teuk yeh nek ka geumeucewek lom. Cara bak droeneuh jeuet kon mak neupeutamong keu dalam kama, meunan trok lam kama neukheun bak lakoe, "Bang, na seunang neuh bang neueu ateueh lôn. Nyoe bang bajée lagak lôn bloe ata droeneuh bloe baroesa bang lôn sôk ikeue droeneuh bang. Nyoe lip ka lôn boh bang, oh bang dek kok seunang lôn kalon gata dek, oh. Na deuk neuh bang." "Hana dek, ngon lôn kalon gata ka puléh deuk lôn." "Na grah neuh bang?" "Hana cit dek, ngon lôn kalon gata ka puléh grah." "Hai bang, meunyoe hana deuk, meunyoe hana grah neuh bang, neungieng bang sigoe ateueh lôn." Geungieng mak lakoe, "Peue na dek?" Meunan watée geungieng, laju bagah-bagah mak neucom bak talak lakoe. Mwah. Hai lakoe droe teupeue masalah, nyang bék lakoe gob. Lakoe droe ka hana masalah mak, droeneuh lheueh neupeuseunang lakoe, meurumpok pahala. Horot meurumpok pahala, nyang peurtama neupeuseunang lakoe, nyang keudua ka neutem com lakoe. Hai, tacom lakoe mak meurumpok pahala, hana patéh. Sigoe neutem com lakoe kareuna Allah. Mak, sigoe neutem com lakoe kareuna Allah, geubi pahala lé Allah lagée ka neucom Hajar Aswad. Sigoe neucom lakoe lagée neucom Hajar As. Idroeneuh mak ureuëng gampông dayah Leubu nyoe, na peureunah ka neujak com Hajar Aswad? Oh, na ka peureunah neujak u haji neujak com Hajar Aswad? Gohlom. Meunyoe gohlom mak, woe siat teuk u rumoh, Hajar Aswad nyang ka na, hajar. Nyan barô éh tingkat neucom. Oh, barô éh tingkat neucom. Nyan pahala neubi lé Allah. Apalagi na keureupam-keureupom. Nyan hana that lôn peugah muphom awak nyoe. Teuma awak nyoe na gosip ikhém, berarti tuha awak nyan ngon geutanyoe. Meusti tapeugah bak nyoe aneuk miet ikhém teuh kan. Nyan berarti tuha jih ngon tanyoe. Hai kan doa keudon gua aneuk manyak uroe nyoe kon beda ngon aneuk manyak jameun. Nyoe aneuk manyak uroe nyoe mak lakée meu'ah nyoe carông jih ngon yah hai. Meunyoe aneuk manyak jameun nyoe reutak binoe mantong jih imeuthom lam sikrek ija krông dua ai. Nyoe aneuk manyak jih, meunyoe aneuk manyak jameun mantong jih imeuthom lam sikrek ija krông dua ai. Meunyoe aneuk manyak jinoe meunyoe reutak binoe mak meutuwah tapeuthom lam sikrek ija krông dua ai. Iteubiet kon dua ai, lhée iteubiet. Carông jih ngon yah hai. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gita bak that deungon lôn keuneuk peugah that nyoe, peuseunang mak até lakoe, peubahgia até lakoe. Meunyoe ka meurumpok seunang lakoe, wajéb meurumpok seunang Allah. Mak, hai, idroeneuh ureuëng inong kadang ladôm lakée meu'ah. Nyoe teurakhir mak haba ulôn tuan. Jeuem ka lewat poh 11, ka lewat 2 jeuem ulôn tuan peugah haba. Kiban tasambong beu teuh? Tasambong beu teuh? Kiban panitia? Ka meunyoe na reuncana tamah, ci musyawarah lé, meunyoe na reuncana tamah, tatamah. Ha? Oh, ingat ka beutôi tamah watée, tatamah watée. Bék salah-salah eunteuk ka leubeh lôn peugah haba. Ka ideuet lawan nyoe ka meunan. Mak, beu teuk mak, peue lôn keuneuk peugah. Le ureuëng inong uroe nyoe nyang ka hana geuteupeue lé kodrat droe seubagai peurumoh. Mak, iéleumé mak, neueu keunoe. Nafakah lahé, kamoe ureuëng agam mubi keu droeneuh ureuëng inong. Nafakah lahé, kamoe heueh keu droeneuh. Neueu cuntoh lôn peugah. Beungoh uroe, neukheun lakoe. Dek, hah, ngon bloe eungkot. Dek, hah, ngon bloe gulée. Dek, hah, ngon bloe bajée. Dek, hah, ngon bloe lipstik. Dek, hah, ngon bloe taloe BH. Toh, toh tukang heueh. Lakoe mak heueh keu tanyoe peurumoh, ka nyoe. Tapi bék le that leuh heueh. Hai, kamoe ureuëng agam nyang wajéb meuheueh keu droeneuh, keu bajée barô droeneuh lam sithon dua boh. Oh. Oh, ureueng inong, inoe bèk that neupeuklo droe, neupeupah ôn punyueng bacut. Neusilak ôn punyueng, neusilak bacut. I kamoe agam nyang wajéb meuheueh keu droeneuh lam sithon dua boh bajèe, kon 20 boh. Oh, dua boh lam sithon dua boh. Ladôm ureueng inong uroe nyoe lakèe meu'ah. Kon lam sithon dua boh, mam dua. Lam sibuleuen 20 boh. Rata pesta bloe bajèe barô. Rata pesta cok bajèe seragam. Meudoa syara ma lagèe meukawen. Ata aneuk nama na pesta, sabe ikut-ikutan keluarga pakai bajèe seragam. Nyang meuceukak sapoe takue, takue lakoe neuh. Hana wajéb ma meutuwah hai. Meuteukeudi gohlom trok sithon ma meutuwah lakèe ma. Kon bahasa lôn gasa. Teukeudi gohlom trok sithon. Putôh taloe BH neuh, wajéb neusambong mak ngon taloe tima. Hana wajéb kamoe jak bloe. Oh, hana wajéb ma meutuwah. Karena pakon? Lam sithon dua boh kamoe bloe. Tapi uroe nyoe neukalon keudroe ureueng inong uroe nyoe. Rab tiep ga minggu trok CNT u rumoh. Rab tiep uroe COD barang, hana jak lé u keudè. Bagian trok, oh, ka lé trok JNT, di lakoe teuh trok JNT hana pat peugah haba, ba COD bang. Bak lakoe geupeugah COD, lakoe pih geuhaba nyan hana meuho, barô keuneuk mat ulèe saduek. Ka COD lé peurumoh ka keu payah bayeue. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bèk sampai lagèe meunan mak. Lôn keuneuk peugah peue saat nyoe, nafakah zahé mak meutuwah. Kamoe heueh keu droeneuh ureueng agam. Kamoe ureueng agam heueh keu droeneuh ureueng inong. Heueh dek ngon bloe eungkôt, heueh dek ngon bloe gulèe, heueh dek ngon bloe bajèe, heueh dek ngon bloe nyoe segala macam. Nyan kamoe ureueng agam meuheueh keu droeneuh ureueng, nyan bagian nafkah zahé mak meutuwah. Meunyoe nafkah lahé, kamoe ureueng agam meuheueh keu droeneuh ureueng inong. Adapun nafkah, droeneuh ureueng inong heueh keu kamoe agam. Muphom? Muphom? Woe ateueh rumoh tanyong bak lakoe, "Bang, na peureulèe keu lôn, Bang?" Meunyoe peureulèe, heueh. Muphom? Muphom, mak? Bèk ladôm ureueng inong lakèe meu'ah uroe nyoe lagèe hana geuteupeue droe geupeurumoh. Na ladôm ureueng inong uroe nyoe watèe geuéh ngon lakoe mak geupeulikot lakoe. Na nyang ladôm kadang geugom mak meutuwah hai. Mulai malam nyan neugom, mulai malam nyan geulaknat droe lé malaikat. Nyang keujeuet bak droe ureueng inong hana cerita seumayang sunat, hana cerita puasa sunat. Pakon? Karena na pahala neubi lé Allah nyang leubeh daripada puasa sunat, nyang leubeh daripada seumayang tahajud. Peue teuma Teungku, smackdown ngon lakoe di ateueh gasoe leubeh pahala daripada seumayang tahajud. Nyan na mupat noh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, droeneuh ureueng inong nyang na lakoe mak, neujaga lakoe, neupeuseunang até lakoe, supaya droeneuh mangat meurumpok syeuruga bak lakoe droeneuh. Karena kunci syeuruga droeneuh ureueng inong na bak jaroe lakoe droeneuh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, neujak judum ho, neuduek judum pat. Ingat keu uroe pagée, ingat keu uroe akhirat. Bèk sampai geutanyoe mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia, geutanyoe tameuudeb di donya inoe hana tapeurasa bahwa tanyoe singoh akan tamaté. Maka sigohlom tamaté, tamita mak beukal keubajikan supaya tanyoe tawoe singoh seulamat donya dan akhirat. Inti haba ulôn tuan malam nyoe, tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya, taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampai gabuek tataubat hana. Beudoh-beudoh mari tabeudoh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang, beudoh taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawang, wahé cut kak, rangka ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon laga, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe perak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu ngon moto busoe, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baka. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak keu ié geuh, Piléh nyang kreueh-kreueh keu goe kawé, hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. He. Nyoe keumantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah keupada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn nyang kira-kira jeuet keunong doa. Mari mak tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet beuet punggong ya Allah. Jeuet keunong doa bandum mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureuëng syik kamoe, neupeuamphon pula ya Allah ubena desya-desya ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpun. Beu lagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe lam padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpun. Beu lagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe ya Allah di dalam syurga Jannatun Naim. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.